Oed byw nawr rhwng menywod Wrecsam a menywod Abertawe ac mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y bottom coch. English language commentary is available for this afternoon's match. If you're on a Sky Plus, a free view of Virgin Media box, use the red button. If you're on a TiVo or Sky Q box, go to the settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Fel arall, mwynhewch y gêm. Tymor newydd, clwb newydd a'r cyfle i greu hanes newydd. Mae'r stori Hollywood yn parhau wrth i glwb pêl-drod Merched Wrecsam ddychwelyd i'r haen uchaf yng Nghymru am y tro cyntaf ers 2015. Yr her gyntaf i'r dreigiau, gêm gartref yn erbyn un o'r clybiau mwyaf llwyddiannus yn hanes y gynghrair hon. Croeso i'r graig, cartref newydd Merched Wrecsam wrth iddyn nhw wynebu Abertawe yn ei gêm agoriadol y tymor yma. Mae'n fyw ar S4C gyda'r gic gyntaf ymhen rhyw gwarter awr. Ie, croeso mawr ato ni. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi ac mae'n braf iawn cael cwmni Gwenan Harris ar gyfer hon. A Gwenan, mae yna dimlad eleni o ran y clybiau a'r chwaraewyr bod y gynghrair yma yn mynd i godi i lefel gwbl newydd eleni ac am gêm i ddechrau'r holl beth. Ie, fi'n cyffroesio, a fi'n gwybod fi'n gweud yna pob tymor, ond o ran y ffordd mae lot o tîmau wedi cryfhau dros y haf, rai yn dechrau talu nawr. Wrecsam yn dod lan, a mae lot o sŵn gyda nhw hefyd, a mae hwn yn gêm wych i ddechrau. Dau tîm ymysodol iawn, edrych ymlaen i gweld sut mae'r strwythur y ddau tîm pnawn yma. A mae yna bwysau ar y ddau dîm, ond pwysau gwahanol iawn. Bydd Abertawe moyn profi pwynt ar ôl y tymor siomedig, geithon nhw llynedd, a wedyn ni bydd Wrecsam yn sicr moyn creu argraff yn gynnar iawn. Ie, fi'n creu disgwyliadau gwahanol. So disgwyliadau ar y ddau clwb, ond mewn ffordd gwahanol. So o ran Abertawe, mae hanes arbennig ar nhw, maen nhw wedi ennill gyngrair 6 gwaith. Gyda nhw tymor rili siomedig o ran safon a'i nhw llynedd. Ble wedyn gyda Wrecsam, mae disgwyliadau uchel arnyn nhw, maen nhw wedi dechrau talu llwyth o chwaraewyr, maen nhw dod lan, fel wedys i, lot o sŵn o gwmpas nhw. Sut maen nhw'n mynd i ymdopi? Ydyn nhw'n mynd i wneud y cam mewn i'r 4 uchaf, fel fi'n credu fydd y disgwyliadau arnyn nhw, a sut maen nhw'n ymdopi yn gyffredinol i'r gynghrair. Yn bendant. Wel, dyma yw gêm ola'r diwrnod o'r penwythnos agoriadol, a Gwenan, mae yna lot o goliau wedi bod ar y diwrnod cynta. Ie, joio gweld hwnna fel blaenor, ond falle seintiau, falle dark horses, mae lot o bobl wedi bod yn gweud, ond bys ni'n gweud falle y canlyniad fwy anusgwyl fan'na yw Aberystwyth yn erbyn y Bari. Bari eto wedi dechrau talu rai'r chwaraewyr, maen nhw'n dod â fforddwyr newydd mewn, ond rili joio gweld Aberystwyth fan'na. Maen nhw'n anodd iawn i curo, yn enwedig pan maen nhw yn Parc Avenue, maen nhw'n gwneud hwnna yn gatref rili gryf iddyn nhw. So hapus iawn i gweld nhw'n cael dechreuad gadarn. Ie, mae'n mynd i fod yn dymor gystadleuol rhwng y clybiau yma. Wel, mae'n ddiwrnod enfawr i Wrecsam. Sgwni siwrd mae'r reolwr yn teimlo. Nicky John sydd wedi bod yn siarad gyda Steve Dale. Oh, Steve, finally the big day is here. The first game at the top flight for this club since 2015. How excited are you and the girls at this point? Yeah, it's been a long time coming, especially over the pre-season and things like that. Everything's been building up to today. We're really excited, and what better way to obviously host Swansea, who are a well-established side, and obviously going to cause us quite a few problems, but it's something that we're excited to be a part of, because we want to test ourselves against the best teams in the country, and Swansea are going to be one of them. Now, both yourselves and Swansea, as well as Cardiff City, have made great strides forwards in terms of moving towards becoming semi-pro over the summer. What do you think that says about the state of the women's game here in Wales at the moment? It's obviously going to be a promising thing, because we obviously want to improve the standard of players, the coaches, the whole setup of Welsh women's football, and what the 3 clubs have done is obviously a step in the right direction, and hopefully more clubs will be able to be in that position to follow suit.
You stormed your season last time out. It's a step up this year, I think it's fair to say. What kind of challenge are you expecting from a well-established Swansea side this afternoon? As you said, last season's done now. We can't hang off the back of that. It's really important that we're not going to be naive. We know it's going to be a tough challenge. Probably won't have as much of the ball as what we'd like to, so we're going to obviously have to be more organised and switched on defensively. But we're in this position because we've earned the right to be here, so it's important that when we do get that opportunity in the game that we show everyone what we can do with the ball. Steve, diolch yn fawr. Enjoy this afternoon. Croeso. Gwenan, sylw diddorol fyna gan Steve bod Wrecsam ffili bod yn naif prynawn. Beth ti'n credu mae fe'n golygu wrth hwnna? Fi'n credu mae'r safon yn amlwg yn mynd i gwella, a pan nes i gweld y cwpl o weithiau tymor diwetha, jyst o fewn methiant, falle bach yn ysgeilus, yn ymwedig yn gorchwarae mewn rhannau o'r cae, maen nhw'n methu fforddio i wneud ar y safon yma, yn ymwedig yn erbyn tîm fel Abertawe sydd yn gryf iawn yn ymysodol, maen nhw'n mynd i cosbi nhw, so mae rhaid nhw dysgu'r camgymeriadau yna yn gynnar iawn. Mae dyn ni ddau glwb fan hyn sy'n gryf iawn yn ymosodol Gwenan. Hebos un o ser tîm Wrecsam, os nad ser yn tîm Wrecsam, Rosie Hughes. Gwenan, mae pawb yn mynd i fod yn disgwyl lot o bethau mawr wrth o hil i ni. Fi'n edrych ymlaen i gweld sut mae hi'n ymdopi yn y gyngrair yma, a pa fath o argraff geiff hi. Pawb yn ollol ymwybodol bod hi'n gwybod sut i ffeindio cefn y rwyd, gyda 41 gol tymor diwetha am hob cystadleuaeth. So, mae'n sicr yn gwybod ble mae'r rwyd, ond sut mae'n mynd i ymdopi yn wedig prynhawn yma, achos mae Abertawe o ran amddiffynol yn gryf dros ben. Mae hi'n dalent newydd i'r gyngrair. Talent sydd wedi bod yn wario i Abertawe am 10 mlynedd erbyn awr Gwenan. Stacey John Davies, yw hebos un o'r chwaraewyr gorau ni wedi gweld yn y gyngrair yma. Dyma'r fath o lefel bydd Rosie Hughes yn gobeithio cyrraedd. Ni'n gwybod bod Rosie Hughes yn gwybod sut i ffeindio cefn y rwyd, ond cael y cysondeb i wneud ar y lefel yma. Mae Stacey John Davies just gymaint o handful, so ddim rhoi llonydd i amddiffynwyr. Mae'n gweithio'n galed, mae'n gyflym mewn tu nôl. Ni gweld o fan hyn, mae'n gallu sgorio pob fath o gol. O'r clip i ni wedi gweld hyd hyn, mae'n gallu sgorio o bell. O'n i sylwebu ar y gêm yma, gymreithio, o'n i'n meddwl yn y croesad, a ys ni'n edrych ar rai o tro, gallu gweld bod hi'n seithi, ond jyst cael y cysondeb yna, achos mae hi'n prif sgoriwr y gyngrair tymor diwetha. Cymaint o brofiad gyda Abertawe, cymaint o gryfderau hefyd, fel mae Wrecsam yn mynd i allu cadw nhw'n dawel. Mae'n mynd i bod yn anodd. Fi yn meddwl mae angen nhw cael hanner gyntaf, really gryf, jyst cadw nhw allan yn y hanner gyntaf, jyst dechrau rwystro nhw. Wnaeth ni gweld ar y degau tymor diwetha, Abertawe yn colli pen nhw ar y degau pethau ddim yn mynd o ffordd nhw. Maen nhw wedi dod o chwaraewyr newydd profiadol mewn, falle sy'n mynd i helpu gyda hwnna. Ond os bod Wrecsam yn gallu aros yn y gêm hanner gyntaf, pwy o oer ar ôl hwnna. Gwenan, diolch yn fawr am y tro. Mae'n amser am egwyl fer fan hyn, ond mae'r cefnogwyr yn barod. Mae'n dechrau llenwi yma y gic gyntaf rhwng Wrecsam ac Abertawe i ddod ar ôl yr egwyl.
croeso I benwthnos agoriadol y brif Adran Genero, a mae'r glaw wedi cyrraedd jyst mewn pryd i'r gic gyntaf. Merched Wrecsam yn erbyn Abertawe sydd gyda ni ar eich cyferchu prynhawn me, ac mae'n amser I ni ymuno a'n tîmoedd sylwebu. English language commentary with former Wales midfielder Katie Sherwood is with Mike Davies, ac yn y Gymraeg mae Cat Morgan a Gwenan Harris gyda Dylan Ebenezer. Croeso mawr ato ni. Croeso i'r tymor newydd. Ac am ffordd I ddechrau y tymor yna. Wrecsam yn newydd ddyfodiad. I cwrdd ac un o'r enwau mawr yn y gyngor yma. Abertawe. Mae'r ddau dîm yn cael croeso cynnes ar y graig fan hyn. Gymaint o groeso i'r glaw chwaith cofiwch, ond dyna ni, y tywydd wedi troi fan hyn. Cat Morgan sy'n cadw cwmni fi yn y pwynt sylwebu. Gwenan Harris di ymuno gyda ni hefyd. Plawn da, Cat, braf bod yma. Wrth gwrs, plawn da. Edrych ymlaen yn fawr at hon. Wrth i'r ddau dîm gyfarch I gilydd. Mae yna fedyd y dywelwch yn mynd I fod gyda llaw. Felly byddwn ni'n tywelu gyda'r chwaraewyr a'r cefnogwyr sydd yma yn y man. Ydy'r tîmau ddod I ochr y cae. Gen I fanylion y tîmau cyn y munud o dywelwch, a dyma'r fanylion I chi. Cwpl o chwaraewyr newydd yn y ddau dîm, dau newydd o ran Wrecsam, Lewis Doran a Keren Allen sydd wedi cael ei enwi yn gapten am y tymor yma hefyd. Digon o brofiad gyda hi yn West Brom ac Aston Villa, dau newydd o ran Abertawe, Sophie Bryland Hancocks a Chloe Bull. Y ddau yn ail ymuno. Bull gyda Bristol City tymor diwetha. Mae'n o bwysau sydd ar y tîm yma felly, Cath? Ie, fi'n credu, tymod, mae'n her a hanner fi'n credu heddi mae'n ffantastig bod nhw wedi cyrraedd y lefel yma, ond mae Abertawe yn dîm brofiadol iawn. A gen I weld, tymod, siwm o Wrecsam yn medru ymdopi gyda hynny. Dewch I ni gael y munud o dywelwch felly. I gofio trychineb Gresffordd, 1934. Fel o'n i'n sôn, trychineb Gresffordd. Yr ail ar hugen o Fedi oedd 1934. Ffrwydiad yn y pwll glo lleol. 266 wedi colli I bywydau. Yn bron 90 mlynedd yn ddiweddarach. Mae'r graith dal yn amlwg ar y gymuned ac ar yr ardal yma. Munud o dywelwch cyn y gic gyntaf. Chwaraewyr Abertawe nôl. Ddau gilydd, y ddau dîm yn gylch yn y canol. Abertawe di codi'r cwpan, di ennill y bencampwriaeth yma 6 gwaith, ond tymor diwetha yn waglaw. Bydd 'na wyddus I newid hynny. Pwy sydd wedi dal dy sylw di, Cath, o ran chwaraewyr dylen ni wylio pnawn yma? Wel, I Wrecsam fi'n credu, Chloe Bull fi'n credu, tymod, 8 ar hugen oed. Mae wedi cael cytundeb cyn nawr I tîm Bryste a nawr nôl a neu glwb mae'n cefnogi fel merch ifanc. A fi'n credu mae hi'n mynd I fod yn ddylanwadol iawn yn ystod y pnawn yma.
wedi cael swydd gyda'r Gymdeithas Pêl-drod hefyd. Chloe Bull yn gweithio i ddatblygu talent. A maen nhw'n ôl eto y geiriau ola. Yn y cylch unwaith eto y geiriau ola. Alan Jones o'r dyfarnwr. Yn y canol. Cadw golwg barcud ar y cyfan. Dyma'r gŵr sydd hefyd yn paratoi i oriawr Rheol o Wrecsam, Steve Dale. Bydd yn gwasgu'r botwm bach ar ei oriawr. Union pan glywyd y chwiban gynta. Dyn ni sôn am roi o ser Wrecsam yn y man. Yn gwybod Lily Jones di dal sylw. Kath Morgan, ond ni'n barod am y gic gynta fan hyn ar y graig. Cefnogwr wedi cyrraedd yr eisteddle gyferbyn ni yn llawn tymor newydd, cyfnod newydd yn yr ardal ble ddechreuodd y cyfan o ran y gêm yng Nghymru. Y gwreiddiau'n ddwfn yn y gogledd ddwyrain. Abertawe yn dechrau'n gyflym. Osford yn bygwth. O'r 20 eiliad sydd wedi mynd. Mae'n siŵr bydd Wrecsam yn poeni barod am pa mor hawdd oedd hynny lawr y chwith i Abertawe. Wel, yn gyntaf, mae rhaid rhoi Chloe Chivers fan'na, oedd neb yn rhoi pwysau arni, a nath i rhoi bêl ffantastig gywir trwy i Katie Osford fan'na, just yn anffodus yn redig y bêl allan o'r cae, ond ie, yn sicr mae Abertawe eisiau dangos ac eisiau o bosib trio reoli'r gêm yma. Gary Phillips sydd yng ngofal Abertawe ers haf diwetha. Digwydd bod y ddau reolwr yn gweithio dau clybiau yn y gymuned hefyd. A fel o'n i'n sôn, Wrecsam sicrhau dyrchafiad i'r gyngor yma tymor diwetha. Nhw'n bencampwyr y gogledd ar garlam. Ennill pob gêm 12 allan o 12. A wedyn ni ennill y gêm ail gyfle. Tipyn o'r chlysur yn y dre newydd. Nebyn Llansawel, gol i ddim oedd hi. Ddim llawer ynddi. Tipyn o bnawn, a nhw sydd wedi sicrhau dyrchafiad. Abertawe sy'n dechrau Blair yn Stacey John Davies. Ni'n mynd nôl at Del Morgan yn y gol i Wrecsam. A felly, wedi pnawn 2 Gwenan Harris hefyd. Pnawn da. Braf cael bod fe. Diolch yn fawr. Na, yn barod yn syth gallu gweld bod Abertawe gyda system ymysodol iawn. So maen nhw'n chwarae gyda'r 4 yn y cefn. Wedyn gyda Sophie Hancock sy'n eistedd o flaen. A wedyn Niamh Jenkins a Chloe Bull. So fel arfer, ti'n disgwyl gweld 2 yn eistedd yn angori. Ond actually, mae dim ond gyda nhw'r 1, a wedyn 3 up top gyda Osford ar y chwith. Chivers, y rhif 10. 10 allan o 10. John Davies ar y postyn pella am gyfle. Croesiad gwych gan Chivers. Dyna'r cyfuniad, dyna'r bygythiad yn barod o ran Abertawe. Ie, mae rhaid dweud, tymod, jyst croesiad dwfn fyna a John Davies, mae mor dda yn medru darllen y chwarae fyna. Oedd e'n beniad rydd, mae rhaid dweud. Digon o bwer ar y croesiad, oedd y cyfeiriad ddim cweit yna i fi dylu o bosib trio mynd i sgori hun. Fi ddim cweit yn siŵr os wedi trio tenio'r bêl nôl ar draws y gol. Ond am cleddiad fyna gan Louise Doran. Yn ei gwaith a rwrol yn cael nôl ar y llinell fyna. Darllen y chwarae'n dda iawn. Doran newydd ymuno o Landudno. A bod nhw'n falch bod i yno. Mae yna rhyw oedi. Sag ar y cysysau mewn credu. Ie, clust lws na rhywbeth. Yn lws neu yn llac, dwi'n gwybod. Beth yw'r broblem? Wel, dyna bod nhw ddim yn gwisgo nhw o gwbl. Mae'r dyfarnwr yn dweud hynny. Big gornel i Abertawe. Postyn pella eto. Cyrraedd yn hwyr. Mae nhw'n bygwth. A mae hwnna di brifo, dwi'n credu, o ran Williams. Jessica Williams oedd yn cyrraedd. Ie, mae rhaid bod bach yn ddewr fanna. Fi ddim cweit yn siŵr os oedd Osford eisiau penio'r bêl neu beidio. Ergyd ffantastig gan Chloe croesiad, ie. A ddwy jyst wedi redig mewn i gilydd fanna, braidd yn anffodus. Mae'n nôl ar ei thrad. Dyna'n dipyn o gamp. Chwarae teg. Munudau agoriadol y tymor newydd o ran y ddau yma. Abertawe'n pwyso eto. Stacey John Davies. Bron cyrraedd yno. Croed ar y sbardyn. Ond Wrecsam sy'n ceisio gwrth ymosod.
Wel, maen nhw'n aros am y chwiban. Bydd yn odi cic rydd. Bach yn beryglus gan Wrecsam. Ie, mae'r rwyddyn fan yn barod tair gwaith maen nhw wedi cael mewn tu nôl nawr o fewn y 4 munud. So jyst angen darllen y chwarae, pam does dim pwysau ar y pêl, wedyn jyst angen camu nôl tipyn a neud yn siŵr bod y pellter, wedyn rhwng y chwaraewyr am ddiffynol yn bach fwy cil. Fel o'n i'n sôn yn bencampwr yn y gogledd, ennill pob gêm. A mae hwn yn gam mawr i fyny. Ac oedd y gêm ail gyfle yn ebyn Llansawel. No, gol i ddim oedd honna hefyd. Dangos bod y clybiau trif i gael. Tipyn y ffordd i ddechrau'r tymor cath. Yn erbyn Abertawe bawb. Yn waglaw tymor diwetha, un o'r clybiau mawr yn y gyngred yma. Ie, fi'n credu bydde Abertawe bach yn siomedig o'r tymor diwethaf, ond y pwynt yw, ti'n modd, mae rhaid adeiladu, mae Wrecsam nawr yn gobeithio medru cystadlu yn wythnosol ar y lefel yma, a mae Abertawe eisiau ennill tlysau eleni, felly, ti'n modd, mae'n mynd i fod lot fwy agos fi'n credu yn y gyngred nag wedi bod o blaen. Sioned yn rhoi'r sgorio chi ar ddechrau'r pnawn. Gyda'r goliau di hedfan mewn. Aberystwyth yn tal y tair yn ebyn y Bari. Caerdydd yn ennill yn y Met. Caerdydd yw'r deiliad. Tair i 1 i Gaerdydd. Seinti newydd i ennill am Pontypridd y 2-1 hefyd. O ran strwythyr y tymor, 8 tîm yn y gyngrair. Pawb yn chwarae gilydd. Bach fel uwch gyngor Cymru, JG. Pawb yn chwarae gilydd dwywaith wedyn. Mae'r gyngrair yn hollti. Ar ôl 4 gêm ar 10. Wedyn, 4 uchel. Mae'r 4 gweilod yn chwarae gilydd dwywaith eto, 20 gêm i gyd felly. Mae Wrecsam a meddiant yn hanner Abertawe. Ddim wedi gweld llawer o hynny, light foot. Mari Gibbard yn disgyn ac Abertawe yn ceisio gwrth ymosod. Heb gweld lot o chreuwyr y Wrecsam hyd hyn, ond maen nhw wedi setlo mewn i system yn ei disgwyl 4 yn y cefn, 2 yng Ngori, a wedyn y 3 a Rosie Hughes top ar ben ei hun. Bwysig i nhw bod nhw jyst yn cadw o fewn y gêm am y 15 munud agoriadol yma, jyst cadw popeth yn dyn a tyfu mewn i'r gêm. Felly gweld yn barod sut mae'r dwysedd wedi cynyddu o'r gyngrair llynedd. Gwennan yn sôn fan yna am Rosie Hughes. Dwi'n cael ei enwi Epyn, bydd ni'n tybio y rhif 9 na, sy'n ceisio rhwystro Alicia Pow. Rhif 9 ar eich y rhif enwog o ran sgorio goliau, mae hi'n gyfarwydd o hynny. 24 yn y gyngrair tymor diwetha, mae'r record i yn anhygol o flaen y gol ar cyffyrddiad yng nghanol y cae. Bull, enw newydd o ran Abertawe. Stacey John Davies eto Abertawe yn creu patrymau, ond dyw Lake ddim yn gallu cyrraedd na. Na, fi'n credu mae Abertawe eisiau trio wneud y bas gyntaf nhw'n derbyn ymlaen fel bod nhw'n creu ymysodiadau tro ar ôl tro i roi bach o bwysau ar Wrecsam, ac yn ei weld sy'n mae Wrecsam yn medru ymateb i hynny. Gymaint o sylw ar clwb Wrecsam wrth gwrs. Gymaint o resymau, o 2 reswm amlwg. Ddau serien o Hollywood, y gyfres nôl, welcome to Wrecsam, ond datblygiad gêm y merched a thîm y merched yn ddiddorol hefyd wrth i Abertawe dorri drwodd eto. Finch y tro yma, Erin Lyfet yn ôl, mae yna gamerau yma heddi gyda llaw rhwng y 3ydd gyfres o welcome to Wrecsam. Dim bod fi wedi bod yn dilyn nhw bob man, eisiau cael rhyw cameo bach. Tackle gadarn ar Hughes. Yn meddwl o'n i wedi gweld e'n neud gwachder blaen am Wrecsam. Mae'n bwysig. Mae'n bwysig. Dyma tackle eto. Fi'n credu yn barod mae Wrecsam wedi gweld jyst bod nhw ddim yn mynd i cael amser ar y bêl, falle geithio nhw'r blaen. Mae'r dwysedd y gyngrair yma yn codi. Mae'n codi'n blynyddol. Mae'r cyflymder mae safon yn gwella. Mae'n gallu gweld jyst pa mor gorfforol mae Abertawe hefyd. Gewn nhw ddim yr amser. Mae'n bach yn llac o fewn meddiant. Falle bach yn nerfusrwydd hefyd. Dysgyd yn hwyr, mae'n geg glir. Gymaint i drafod o ran y gyngrair. Clybiau'n troi'n lled proffesiynol hefyd dros yr haf. Chwaraewyr wedi gadael y gyngrair. Ymuno rhai o glybiau proffesiynol yn Lloegr. Dyma Chivers anaf tymor diwetha. Chloe Chivers, mae'n sgorio goliau anhygol.
Trif deg Abertawe. Gath I anaf. Finch. Croesiad, Wrecsam yn cyrio. Setlo rhyw ychydig. Y cochion. Ni ar y graig, ddim ar y cae ras. Yn siŵr bod chi wedi sylwi, rhaid graff o'n chi. Mae'n afoliad i chwarae gem ar y cae ras, a penniad yn ôl at Del Morgan. Mynd i'n at y modrethaf, yn chwarae Cei Conna, 9,000 ar y cae ras y pnawn yna. Dipyn o dorf, rond derfynol y gem ar gyfle hefyd, yn erbyn Llansawel. Diddordeb yno. Dipyn o dorf fan hyn, heddi. Mae'n di-sgor, wrth i ni agosáu 10 munud. Bydden nhw hapus i weld y 10 munud na'n cyrraedd, mae'n siŵr, Cath. Ie, fi'n credu bod e'n anodd nag yw i just dod mewn i rhythm a tempo y gêm. A'n enwedig ar y chlysur mor fawr. A fi'n siŵr bod Wrecsam yn teimlo'r pwysau hefyd. Maen nhw'n ddibrofyd ar y lefel yma, a maen nhw eisiau profi bod nhw'n medru cystadlu'n wythnosol. Fi'n credu y gol gyntaf o bosib wneith gosod y tôn fel petai, a o beth sy'n be ni'n gweld ar hyn o bryd, Abertawe yw falle tîm sydd o bosib yn dieddol i sgorio'r gyntaf bys ni'n tybio. Ail tymor diwetha, Abertawe. Ond di ennill y gyngred 2 gwaith yn olynol. Cyn hynny, 6 gwaith i gyd. Nhw y Met sy'n arwen y ffordd o ran clybiau mwy llwyddiannus yn y gyngred yma. 6-1. Y Met yn di ennill ers 2019 erbyn hyn. Caerdydd yw'r deilied. Nhw di ennill yn y Met pnawn yma. A Met i colli ambell i chwaraewr hefyd. Ie, Abertawe dwi'n gwybod. Ydyn, ie, maen nhw wedi colli lot o brofiad fyna. Mae Abertawe wedi gwneud gwaith dda, actually, yn gael y chwaraewyr yna mewn. Cryfhau carfan nhw heb os, na goni bai. 6 i mewn o ran Abertawe. Ni sôn am Clwy Bull, enw cyfarwydd, os chi'n dilyn y gyngor, Robin Pinder di mynd na hefyd. Mae hi'r fainc pnawn yma. Yw Wrecsam yn cael cic gornel. Abertawe ddim yn cytuno, cic gornel fydd hi. Ie, fi'n cytuno yn sicr cic gornel yw. A gobeithio nawr, o leia, os wneith y gwasanaeth ddod i mewn o'r gic yma, wneith hynny roi bach fwy o hyder i Wrecsam. Maen nhw angen ennill y bêl gyntaf i gystadu am hynny a gweld beth sy'n digwydd yn yr ail bêl. Lily Jones dros y bêl. Y gic gornel i Wrecsam. Mae'n floeddio, ymlawio. Yn gael llawer. Drychwch ar gyflymder, Stacey John Davies. Mae'n chwarae teg, ond Rebecca Pritchard yn barod amdani. Wedi blino yn gwylio. Stacey John Davies yn gwibio fan yna. Ie, ni'n gyfarwydd yn y gynnu a gweld y cyfradd gwaith yna, mae rhaid dweud. Sôn yn Chloe Chivers yn sgorio goliau. Mae Stacey John Davies wedi sgorio rhoi campus. Does dim cam sefyll os na gyfle i Wrecsam. Lightfoot mewn i'r cwrt. Ac yn taro'r targed hefyd. Ddim problem i Chris Genero yn y gol serch hynny. Ie, na, i fod yn dig. O leia mae'n bositif. Mae wedi derbyn y bêl, cyffyrddiad cyntaf da. A mae wedi anelu am y gol. Dim cweit digon o bwer, ond o leia, wneith hynny o bosib roi teimlad iddi bod hi'n gallu gwynebu am ddiffynwyr Abertawe a trio ergydio ei hunan. Bach rhy glyfar am unwaith. Ie, mae chwaraewyr ymwysodol dda iawn, calentog iawn gyda Wrecsam, jyst angen cael nhw mewn i'r gêm. A mewn i sefyllfaoedd fel hynna, ble maen nhw'n un yn erbyn un. Beth fi'n rili hoffi am Lightfoot yw'r ffaith bod hi'n gallu mynd yn naeth ochr neu'r llall. Mae'n hyderus iawn yn ddefnyddio 2 droed. Ni gweld hi fanna mynd lawr yr yslis. A mae'n anodd iawn i amddiffynwyr wedyn, pan ti'n gwynebu lan yn erbyn rhywun. Ti ansicr pa ffordd maen nhw'n mynd i mynd pan maen nhw'n cymysgu lan. Nes i glywed rhywun yn bloeddio. Oedd na lawio fan hyn, Cath? Na, top y glin fanna fi'n credu. Na ni gynnal un VAR ein hunain fan hyn, yn y pwynt sylwebu. Problem, chwech ymlaen. Ar ôl rheoli gymaint y modretha. Mae'n siŵr bydd na hyder o ran Wrecsam. Ond mae'n gyngrair wahanol iawn ar meddiant. Gwbl gyfartal fel y sgôr, di sgôr. Wrecsam eto, 9-10. Hughes yn herio. Rosie Hughes, a Lightfoot yn cyfuno. Dickens o bellter.
Wedi tyfu mewn hyder. Wel, chwarae lot fe hyderus, mae rai dweud, a chwarae thaclus. Y tair fanna yn cyfuno, maen nhw'n hyderus ar y bel, a mae hynny'n hyfryd i weld. A chwarae cryfderau bys ni'n gweud, jyst pelin ni'n gyrchol, mae gymaint o gyflymder gyda nhw gyda Rosie Hughes. Dim un yn bod weithio gyda'r troedd tîm arall o gwmpas. Ni'n gwybod bod Alicia Power yn gyflym iawn, falle Jess Williams ddim cweit mor gyflym, so chwarae arni hi hefyd, Rosie Hughes yn chwarae'n dda. Jyst ennill y tirogaeth wedyn a cael chwaraewyr arall mewn i'r gym. Blair eto yn y cefn, cydym eisiau rhoi'r meddiant i ffwrdd yn rhedeg i Stacey John Davies ac oedd hi'n edrych am Chivers. Mae'r ddau yna mor beryglus. Cwpl o weithiau ni wedi gweld nhw'n bach yn fler yn y cefn, Cath. Ie, fi'n credu nerfusrwydd o bosib, hyder, ond oedd Katie Hosford hefyd ar gael fanna ar y chwith. Bydde hynny wedi bod falle yn bel well i roi fewn, ond Abertawe yn edrych yn dda. Ar y gair Hosford yn clirio. Chivers yn o gynta. Oedd hi bron glanio'n garedig eto i Chloe Chivers sy'n mor amlwg. Nath i gyrraedd na o flan Erin Lovett. Ie, a ti'n be, wrth i'r gêm yn ei flaen, o leia mae'r ddau dîm yn trio wneud cyfyniadau gwahanol, a maen nhw'n edrych yn dda yn ymysodol, felly mae'n dda i'r dorf, a mae'n dda i ni sy'n gwylio. O, wedi gwneud digwydd. Oedd Steve Dale yn dweud cyn y gêm am peidio bod yn naif. Oedd yna amddiffyn really naif fanna gan Erin Lovett. Mae'n ti ennill y brwydr yna. Pa'i gadlu Chloe Chivers cael mewn tu fewn i'r ochr gywir o'n ti, pan mae croesiad mor syml yn dod mewn. Pethau bach fel yna, mae angen nhw dechrau cyflymu lan i'r gyngor yma. Ac ai'r digwyddiadau fel yna, falle bydde ddim yn cael ei cosbi tymor diwetha yng Nghymru y Gogledd? Ie, yn sicr, mae hynny'n deg i ddweud, fi'n credu, mae lot... Gallai fi cosbi fy'n chwaith. Ie, ond bydde wedi bod mwy o amser gyda nhw ar y bel, na gyd, felly mae angen benderfyniadau bach fwy cyflym, ond ti'n be, mae Wrecsam yn neud yn ffain ar hyn o bryd. Eto, mae yna gamsefyll yn bod fan hyn, o'ch chi'n hanner y stori yn eto, rhyw gamgymeriad bach. Phoebe Davies y tro yna. Ti'n be, mae'r tair y ferched sydd yn chwarae Abertawe yn y linell ymysodol, maen nhw'n mor brofiadol, maen nhw'n dylentog, maen nhw'n chwym, maen nhw'n glyfar, a mae hynny yn mynd i brofi am ddiffynwyr Wrecsam, a mae rai yn wario gorau, ac os oes unrhyw, falle, ti'n bach o dawt, wedyn, yn anffodus, mae'n mynd i falle chwarae mewn i dwylo chwaraewyr Abertawe. Mae nhw'n llinell ymysodol. Probably un o'r goreion, wel, y gorau, bys ni'n gweud, o ran faint maen nhw'n dod. Ti edrych ar ystadegau nhw dros y blynyddoedd, nid jyst y goli maen nhw'n sgorio, faint maen nhw'n creu hefyd. Mae gyda nhw perthnasau dda iawn gyda'i gilydd. O 15 i Stacey John Davies tymor diwetha. Gath Hosford 11, nath i greu 10, Katie Hosford, am gyfraniad. A pan chi'n ychwanegu Chloe Chivers, gath Anna, fel i fas am fusoedd. A mae hi wedi bod yn anlwcus o ran, mae wedi cael 2 anaf wael ACL, felly mae'n hyfryd gweld nôl. Dyma hi, edrych am Stacey John Davies sy'n rheoli. Nawr de, mae yna dric, mae yna gyfle i Abertawe. Davies, y tar o bar! Gwych, mor agos. Y bar yn dal i grynu. Ymdrech eto o bellter. Morgan yn gwneud digon. Ie, a ti'n be, a dyna be mae Stacey John Davies yn neud. Mae'n fach o ran chwaraewraig, ond mae'n medru sicrhau bod hi'n... O drych o faint o amser mae'n cael fan'na, Cath. O ran eto, just y safon am, pa ti codi y safon, ti'n methu fforddio, so mae angen dysgu'n gyflym iawn nawr. Pa i droi gymaint o le, ond mae'n sgiliau dwywaith. A digon hyder sy'n mynd gyda'r ddwy coes, chwarae teg i Stacey John Davies. Mae hi'n twy llodrus iawn, ac wedi sgorio goliau special iawn hefyd. Dyma hi eto. Yr esgyd air tymor diwetha. Fath o hyd eich edrych o Magic Daps yn ysgyd yna. Ar ôl gwylio Lee Trundle yn ôl rhai. Ond ambell i gefnogwr Abertawe yn ein criw ni o ran sgorio. Unrhyw esgyd sy'n sôn am Lee Trundle. Mae ddim yn apus ar ôl neithio'r sacredi. Mae yna dyfygrwydd. Triciau yn wych. Colli meddiant eto, bant nhw eto. Leic a'r dacl yn gadarn yng nghanol y cae. Ie, Chloe Chivers eisiau'r bel yna mewn i'w throed yn hytrach na mewn i'r gwagle yn anffodus, felly bas eitha wastraffus fyna gan Leic. Ond mae rhaid dweud, mae'r gêm yn eitha agored. Mae angen i Wrecsam i beidio pasio'r bel ar draws y gôl, bydde hynny yn helpu.
Ie, Cath yn hyfforddi o'r pwynt sylwebu fan hyn. Oedd un llygad ar gau fan'na. Bydde ti siarad mor dawel o hynny, os ti'n plygethu yn ystafell newid? Yn anffodus, na. Dwi yn eitha uchel. Mae angen bod. Wel, Abertawe'n clirio. O ie, mae'n sicr ateb hwnna. Ges i cwbl o bregau. Ond oedd angen e'n doedd, oedd hi fel mam yn edrych. Oedd hi fel mam yn edrych ar ôl fi heddiw ar y ffordd lon, nath hi y pecyn brechdannau arbennig o dda. Like the best fi erioed wedi gael. Diolch yn fawr, neu gymryd hynny, diolch yn fawr. Chwarae teg. Dal i edrych ar ôl. Dim gymryd o hynny'n iau, ond dal i edrych ar ôl. Yn famol iawn, Cath. Mae croeso ti ddweud hynny, Dyl. Dwi'n mewn cwmni da fan hyn. Dwy wedi cael dros 100% o gaffi o glad. Cath Morgan oedd y cyntaf i gyrraedd y ffigwr yna gyda llaw. Mae'n werth atgoffa pobl o hynny. Chos wneud hi ddim, mae lottery swill, gredwch chi beth. No, de Hughes, mae'n ras fan hyn, yn allan. Dath Cles Gynna. Os da i eisiau chwnegu fe, y gyntaf i cael trwydded a hyfforddi hefyd. Oedd hi arwain y ffordd ar y cae, chwarae on ar y cae yn y fforddi hefyd. A mae dal yn neud pack lunch i Gwennan. Stop nawr, stop. Stop o'n i nawr, stop. Merched Merthyr, ddim yn syffys. Merthyr yn un dda. Wel, gym gyfartal yn Nghwpan Lloegr, ond digon yn gwylio, y Barc Pen y Darren. Bai Colwyn, 1000 yn gwylio, Bai Colwyn os fe'n hefyd. Mae Merthyr ar rediad da ffyn chwarae teg, felly mae pawb yn y dref yn mwynhau ar hyn o bryd. Fe credu. Mae rai canol y dorf fan hyn hefyd, o'n i'n clywed Lowry Roberts yng ngofal gêm y merched, oedd yna gris yn cael ei ffynnu fan yna. A ti'n rhyw herio Cyngor y Dynion, pwy fydde gyda'r torfeidd mwyaf tymor yma? Rhyw gystadleuaeth iach. Dyna ddwy gyngor, ti'n credu? Wel, sorry Dyl, yn sicr ti'n modd, mae lot o blant yma hen yma, a mae'n hyfryd i weld merched bach a bechgyn mewn crysau, ti'n modd Wrecsam yn cefnogi'r tîm, a dyna be'n union be'n ni eisiau. Braf cael, wrth i ni weld, Abertawe'n cadw hwnna mewn. Braf cael enwau mawr yn y gyngor yma hefyd. Abertawe, Wrecsam, Caerdydd yn y brif gyngor. Fydd yn y cyfan trwy gydol y tymor fan hyn ar S4C. Lle mae hwnna'n mynd? Jyst yn mynd nôl i'r tynnu ar y Cris yna gan Lily Jones. Actually, chwarae rili dda, i rywun sydd mor ifanc. Hwna yw'r fath o pethau ni'n sôn am, jyst chwarae fel y arfau dywyll yna, pa mae angen. Chi'n gweld ar y sgrin, y sgwar bach porffor yna, cael pwyntiad penwthnos. A chydig yn hwyrach nos lun yma. 5 munud ar hugen i 11. A nos Mawrth, 16, a bydd yna gêm o'r gyngor yma, y brif adran bob wythnos i chi. O ran eich pwyntiau, sgorio. Ie, wedi sgorio fan hyn. Rosie Hughes yn ysgol goliau fel arfer. Gyda gyfle arall. Bach yn ffodus, dyn nhw'n cwyno, dyn nhw'n stopio chwaith. Cyfle i Wrecsam. Pritchard ar ergyd! Pritchard ar gol! Mae Wrecsam ar y blaen! Rebecca Pritchard gath y gol i sicrhau bod Wrecsam yn y gyngrair yma yn ennill y gemau ail gyfle. Mae wedi taro gol gynta Wrecsam yn y brif adran. Hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Wrecsam 1, Abertawe dim. Chwarae da, mae rhaid dweud, Wrecsam, unwaith eto chwarae teg a thaclus. Maen nhw'n gwybod yn iawn ble oedd y wagle, a mae'n rhaid canmol ar ergyd hynny i weilod y rwyd. Digon o bwer, cyfeiriad ffantastig a chwyrdeb. A ti'n beth, maen nhw'n cael 2 cyfle. A 2 cyfle bys ni'n gweud anodd iawn i gymharu gyda'r cyfleoedd mae Abertawe wedi cael reit o flaen y gol. So, chwarae teg, cymryd y cyfleoedd yma, bydd Abertawe yn siomedig iawn achos dath e o camgymeriad am ddiffynol wael, ond fel oedd Cath yn dweud, am ergyd fan'na. Ffordd, fath i pwyllto cyn ergydio, a wedyn just yn ffeindio'r cornel bellach i ffwrdd o Clesgyn yn y gol. Am stori, sydd da ni fan hyn? Gewn ni gêm nawr, Dyl, gewn ni gêm. Dwi'n chi'n disgwyl rhyw fath o stori pan mae Wrecsam yn chwarae. Dyma hi eto, fel o'n i'n gweud, gêm ail gyfle na, neb yn llan sawel, oedd hi'n gêm mor dyn. Pritchard gath y gol i sicrhau dyrchafiad. Mae'n dwt o ran y stori, mae hi sydd wedi cael y gol gyntaf yn y tymor i Wrecsam hefyd. Mae'n ffantastig, ni eisiau'r breidd i barhau, nag ni eisiau'r fwrlwm hefyd a pawb i gefnogi. Be fydd hynny'n neud? O, rhan y ddau dîm, sut fydd Abertawe yn ymateb
Cael digon o gyfleoedd. Chloe Bull yn hanol y cae. Bach rhy drif o ran y glas yna. Ie, hynny yw, mae'r syniadau yn iawn gan y ddau dîm, ond mae rhaid i nhw sicrhau. Mae rhaid i nhw nawr ystyried y tywydd. Mae'r cae lot fwy gwlyb, mae'r bêl yn redig o ddiadur ar wyneb. A mae rhaid i nhw sicrhau bod nhw'n deall hynny nawr, a bod nhw ddim yn basio'r bêl i bod yn onest. O, fydd hynna'n neud lot i hyder hi hefyd, Rebecca Pritchard, achos mae'r holl sylw fel arfer yn cael ei roi i Rosie Hughes, mae Amber Lightfoot yn cael y lot, mae nhw wedi arwyddo cyn chwaraewyr ryngwladol, Hannah Kay o'n i'n galw hi, a fi'n credu falle mae yna tuedd bod hi wedyn yn teimlo falle bydd lle hi o da, mae ddim yn cael y sylw am ffordd, un ergydd, ffordd nath i Cymru, ffordd nath i pwyllgo, a jyst o rafu traed hi cyn ergydio yn hollol wych. Gwennon yn sôn, Hannah Kay. Ceria Coplis yw'r Kay. Mae hi ar y fainc pnawn yma, bach o anaf i'w ffenglin. Ond chwaraewyr profiadol dros ben yn cyrraedd Wrecsam. Mae wedi bod gyda Derby County. Wel, i gan Capi Gymru. Na'r lle i ddechrau. Wedi bod gyda Stoke, Derby County. Caffdi y ffordd i hefyd. Do, fi wedi fforddi ar lefel ryngwladol i'r tîmau ieuenctid a'r tîm gyntaf, felly fi'n nabod Han yn dda iawn. A mae'n dod a lot o brofiad i'r tîm yma, felly fi'n gobeithio wneith i warau ran. Wel, am gyffyrddiad gan Chloe Bull. Un arall sydd wedi dod i'r gyngrair yma ar ôl cael profiad yn Lloegr. Diddorol gweld y datblygiad, pas hyfryd drwy'r canol. Gol geidwad yn gwneud digon chwarae teg i Del Morgan wedi darllen hwnna'n dda. Ie, chwarae teg, oedd hi yn y safle cywir i sicrhau bod Chloe Chivers ddim yn gallu cael ei blaen ei droed ar y bêl yna, achos i fod yn deg, oedd y bas yna lot yn wyd. Ond dal yn fler yn pasio'r cefn, mae angen gwylio hynny. Erbyn o'r blaen y gol i ddim. Gan bod ni'n sôn am y sgôr. Gan ni weld y gol eto? Ie, pam ddim. Fel ni'n gweud camgymeriad fyna yn amddiffynol gan Alicia Pawb, cyffyrddiad drwm, a wedyn dim pwysau ar y pêl. Pawb yn dilyn y pêl, ddim yn gwirio'r rediadau. A fel ni'n gweud, jyst y ffordd nath i arafu traed i lawr fan hyn, i sicrhau wedyn oedd hi pwyllo cyn ergydio a cywirdeb campus. Wel, pan maen nhw'n mewn oddi ar y postyn, mae angen gol geidwad a hanner i stopio nhw. Dim byd yn erbyn. Gles gynna, ond byddai llawer wedi methu honna ergyd hyfryd gan Pritchard. Wrecsam eto bach yn fler. Mae Hughes Dickens yn gyfeir holl ffordd nôl yn clyrio. Ie, dyn nhw ddim i weld mor hyderus yn amddiffynol, mae rhaid dweud Wrecsam. Stacey John Davies. O bellter o bosib. Rhwng dau feddwl, yn credu. Ie, opsiwn anghywir fanna i fi. Mae angen i ddyn lle dal ymlaen i'r bêl neu creu rhywbeth aros am rediad. Oedd tair merch fanna'n barod i wneud rediad mewn i'r Cosby, ond Stacey John Davies jyst yn cymryd y bêl bach yn rhy gynnar i fi. Prif sgoriwr y gyngor tymor diwetha, prif sgoriwr Abertawe, pedwar tymor yn olynol. Dwi'n mynd yn gyfrinach, fod i'n peryglus am dacl o fanna. Dim dal nôl. Eisiau ffordd yn ôl i'r gêm yma i Abertawe. Wedi cael ei cyfleoedd. Ie, nyn nhw ddim panic o dal, fi'n credu, mae'r gêm 90 munud o hyd. Wel, fi ddim yn siŵr i fod yn honest y cath, gyda'n gorffennol, nwedig yn mewn i'r ail hanner, nwedig falle chwaraewraig rili profiadol fel Chloe Chivers ni'n gweld fan hyn, colli ben yn aml, a falle rhywbeth ni ddim yn disgwyl o chwaraewyr sydd wedi chwarae, lot o nhw'n chwarae i'r tîm oedd ieuenctid. Jyst rwy stredig rwan a jyst yn trio defnyddio cryfder, ond y fwy mae'r gêm yn mynd ymlaen, os maen nhw ddim yn cael nôl mewn i'r gêm a dechrau creu cyfleoedd, fi credu na ni gweld nhw yn rwy stredig, a gobeithio nawr gyda'r profiad o cael pobl fel Pind y mewn, nawn nhw actually cael bach fwy o arweiniaeth. Sgyddydd yna? Byddai off y cae yn cwpan rygbi'r byd, ar y bryd, ddim yn defnyddio breichiau. Ys neb yn gwybod unrhyw reolau yn gwybod y byd. Mwna wir. Rhaid dilyn y cyfan ar S4C o Ffrainc, Cymru, Portugal ddoe. Bach yn agos, nag oedd pawb wedi perfwydo. Na fe, pwynt bonus. Mae yna gêm yn hwyrach, nag oes e, Australia-Fiji. Lot o sylw ar y gêm yna yng Ngrŵp Cymru. Mae
Abertawe. Wrecsam sy'n cael yn sylw ni fan hyn, a mae Wrecsam ar y blaen. Ni mewn i'r gol. Wel, ganodd rhywun unwaith dal I ganu ddigon aml. Abertawe ceisio newid pethau. Pasio da. Stacey John Davies. Syth lawr. Mae'r ffens na, fi ddim yn ffens, wel, mae yna bryder yn syth. Y dyfarnwr yn gael nhw'n ôl. Gobeithio bydd popeth yn iawn, gynnu weld beth awr fan hyn. Dyna'n edrych yn gas. Fi'n gwybod oedd wedi cympo yn anifyr, ond fi ddim cweit yn siŵr. Mae'r broblem fan'na. Os, chi'n gweld ymateb yn syth. Wel, digwyddiad anffodus. Mae'n mor gyflym hefyd, a fel chi wedi sôn, mae'r cain llithrig ar y glaws wedi disgyn yma. Os yw bod yn gyfuniad. Fi ddim yn siŵr os oedd cyffyrddiad o bosib o'r tu ôl neu beidio, ond yn sicr mae wedi glanio a cwmpo yn anifyr fan'na. Ac wrth gwrs, mae'r hodyn fan'na'r tu cefn a mae'r ffens yn mynd ar draws, ond mae wedi glanio a mae bawb ar hyn o bryd yn naturiol yn gobeithio bod nhw'n gallu trin ac yn neud I fod yn fwy gyfforddus ac sy'n bosib. Edrych taw ysgwydd ti. Falle jyst y ffordd nath I cwmpo. Oedd e'n edrych fel oedd e'n 50 a 50 yn mynd mewn. Jyst y ffordd mae'n cwmpo ar y llawr fan'na. Dim lot o ledd I fynd. Os mae'r hodyn mor agos. Damwain. O, weld y lluniau eto. Ond dyna ddim yn golygu bod ddim yn ddamwain poenus dros ben. Mae'r hyfforddwyr os nhw'n galw am gymorth ochr y cae. Mae'r ysgwyd sydd wedi cael ei tharo. Mae gael Wrecsam yn dod wrth ochr y cae. I gael sgwrs. Ac yn cael y sgwrs, mae hwnna cerio coplus. Yw'n y fforddi hefyd? Wel, profiad y fe, ti'n bod, jyst yn trio ysgogi'r merched fyna. Ond fi newydd clywed Chivers yn dweud taw ysgwydd wedi datgymalu o bosib allan o'r soced fyna gyda John Davies. Am ergyd, allwn ni weld y gol unwaith eto. Jyst yn gweld fan'na hefyd, Sophie, rhi 16 I Abertawe, Sophie Hancock, jyst y ffordd, mae'n gwylio'r bêl, dwi ddim di synhwyro, mae Alicia Pawd I redeg allan o llun eto, mae rai fi camu nôl, a mae'n gwylio'r bêl yn lle dilyn y rediad gan Pritchard, cymryd dim byd I ffwrdd yn amlwg o'r gorffeniad. Wrecsam yn dathlu, mae'r hyn I ni'n glywed ochr y cae yw bod Stacey John Davies wedi datgymalu I hysgwydd yn y digwyddiad yna, achos mae'r ymgyleddwyr yn cyrraedd I chludo hi oddi ar y cae. Wel, am ddigwyddiad anffodus, hanner awr mewn i'r tymor newydd, un o ser y gyngrau, sôn am un o ser Abertawe, a mae chi'n gweld I ymateb I yn dal I gwyneb, am ben I sôn fan hyn, am faint o anaf yw hwnna. O ti'n edrych ar fi, ti'n gweithio, mae'r ysgol rygbi fi'n credu. Wel, o leia cwbl o wythnos, mae'n dibynnu. Pob digwyddiad yn wahanol, ond eto, mae'n hwnna'n rhywbeth difrifol. Mae'n dibynnu, os ti'n gallu popio fe nôl mewn, mae ddim yn gallu bod mor hir, ond os bod yna anafiadau ychwanegol I hwnna uwchben wedyn, ti'n beth yn gwybod gyda'r rotator cuff hefyd. Oedd hi'n edrych fel bod hi mewn boen eithafol, ond mae'n dibynnu. Ac ymlaen yn ei lle, enw cyfarwydd yn enw newydd o ran Abertawe, Robin Pinder. Wedi ymuno yn yr haf. Wedi ymuno Met, ond mae'n teimlad yn un amlwg gyda Stacey John Davies. Mae rhaid bod e'n dor calonus. Chi wedi bod yn aros drwy'r haf. Mae'r gêm gyntaf yn gorffen yn lan yn awr. Dyma'r dor, dros 600 yma. Pnawn yma. Mae'n wych I weld, gymaint o ddiddordeb. Ie, mae'n ffantastig. A ti'n fe wedi lot fawr o deuluoedd, lot o blant yn medru cael ei ysbrydoli ac yn cefnogi tîm lleol. Felly, dyma beth ni eisiau. Ni eisiau bod gemau merched a dynion yn cael ei gefnogi fel hyn yn wythnosol. Beth yw'r teimladau Gwennan o gwmpas y gêm yn gyffredinol am y gyngrair yma yn gyffredinol? Ac ni'n gweld chwaraewyr yn dod, chwaraewyr wedi gadael I gael cyfle, gêm proffesiynol yn Lloegr hefyd. Beth yw'r teimladau, ti'n meddwl? Mae'r safon yn sicr yn cynyddu, a ni'n gallu gweld hynna gyda faint mae'r tîm oedd yn symud o gwmpas, faint nawr o buddsoddiad sydd wedi bod mewn, yn amlwg, yn ariannol, yn talu chwaraewyr, ond mewn I pethau arall hefyd, analysis, ac sy'n gwneud gwaith conditioning work sydd yn really bwysig. Ond fi credu yn amlwg mae'r
Mae'r pwl o gyngrau'r Lloegr o ran y safon falle'r dwysedd yna. Mae yn cael ni wedi colli chwaraewyr ymysodol iawn, Caerdydd, Billingham, Phoebe Poole, mae Ebony Allen hefyd i ymuno, mae tair ohonyn nhw'n Cheltenham. So mae hwnna wastad yn mynd i bod fan'na, fi'n credu, rai o'r chwaraewyr. Un o'r, felly ni'n gweud, symudiadau mwyaf sydd wedi digwydd, sydd wedi bod yn rhywbeth yn Abertawe, yn sicr yn siomedig am, yw actually wnaethon nhw colli Siona Jenkins a hi'r gyngrair, a mae hi'n chwaraewraig un o'r goreion yn y gyngrair. I ryd echen, yn gwybod bod hi wedi mynd. Ie, a yn eich trinci hefyd o Pontypridd, mae hi wedi mynd fan'na. So mae yn anodd, rach ti yn mynd i colli rai, a ni gweld yn gêm y dynion hefyd yn anffodus. Dwi'n ym mhob camp am hwnni, mae yna wlad enfawr drws nesau ni, lle mae'r cyngleiriad wedi datblygu mwy, a mae fe'n mynd i ddigwydd. A mae angen just bod yn bach yn realistig gyda'r nod a'r gobeithion gyda'r gyngrair hefyd. Yn amlwg mae fe'n tyfu, a mae yn cryfhau, a mae fe'n platform really dda. Mae rhaid ni dweud am rai o'r merched ifanc o fewn Cymru, sydd wedi symud ymlaen nawr. Ni gyda chwaraewyr fel Olivia Francis i symud i Man United, Ellen Valentine o Aberystwyth yn symud i Newcastle. So mae'n roi'r cyfleoedd, mae fe'n lle i ddatblygu'n gryf iawn. Be ni moyn neud i trio cadw rai o'n nhw nawr i ddatblygu a cryfhau'r gyngrair. Pinder, cyffyrddiad cynta. Gêm wedi ail ddechrau. Mi fydd na oedi yn amlwg. Pinder ar y cain lle Stacey John Davies. Chi jest yn teimlo drosti Stacey John Davies, prif sgoriwr tymor diwetha. Ni chi gweld ddiolch ar y cae yn derbyn oxygen y gallu. Mae'n amlwg mewn poen mawr fan yna. Un digwyddiad bach yn cael gymaint o effaith ar y chwaraewr. Gêm wedi oedi. Dyn ni'n dda yn amlwg a gobeithio gweld i nôl. Cyn bo hir, bydd Abertawe yn gobeithio hynny. 9 munud i fynd, pwy o wyr faint bydd yn cael ei ychwanegu. Ni weld Robin Pinder ar y cae. Mae Pinder, wel mae wedi ennill y gyngrair 5 gwaith yn ei chyrnod yn Met, mwy o brofiad yn dod i'r cae o ran Abertawe. Symudiad mae fynd yn lled proffesiynol, yn amlwg yn denu chwaraewyr. Fi'n credu bod y dyfarnwr nawr yn oedi pethau. Nes bod Stacey John Davies yn cael ei symud. Achos mae'r digwyddiad am hwnni, mae'r bêl yn mynd draw i'r ardal yna, le mae hi dal yno. Mae'n poen difrifol. Dwi'n eisiau atgoffa Gwennan o anafiadau, ond mae rhaid bod Dor Calonis yn chwaraewr. Gêm gyntaf tymor, hanner awr 'di mynd. Yn gorfod gadael fel hyn. Ie, Dor Calonis ar unrhyw adeg i gael anaf fel hwnna, yn sicr gêm gyntaf fel wedys i o'r blaen. Dwi'n gwneud y holl gwaith paratoi. Gwaith anodd, gwaith mae neb moyn wneud dros y haf. Jyst i aros mewn siap i ddechrau a wedyn i cynnyddu'r lefelau cardiofasculaidd, ond wedyn yn anffodus dyna natur chwaraeon, dyna natur pêl-droed mae anafiad yn mynd i digwydd. Jyst gobeithio bod hi'n ymateb ac ymarfer yn gyflym iawn i'r anaf yma. Gobeithio bod chi clywed y gymeradwyaeth hefyd. Pawb y gysur, pawb chi mewn poen, mae'n siŵr. Ond cefnogwyr yn gwerthfawrogi eich cyfraniad a'r digwyddiad. Ydy'n edrych mor siarp. Cyn y digwyddiad yna, fel arfer. Mae'r gêm yn cario ymlaen, Abertawe. A'r gic rhydd. Del Morgan yn jyst gorfod gwylio. Dwi'n gwybod y hosfod ymdrech oedd hwnna. Byddwn ni'n tybio. Ie. Os mae croesiad oedd, ddim croesiad ofnadw. Gormod o basta falle, cyn y gêm. Ti nath baratoi'r cinio na hefyd, Car? Na, sa'n eog o hynny. Oedd i angen brechdan ham a caws fel ges i. Braf. Abertawe yn gorfod addasu y Pinder sy'n mlaen i lle. Stacey John Davies yn gryf. Yn ennill ciplydd i'w ffîm hefyd. So be, mae wedi gwneud yn rili dda. Dwy waith mae wedi bod ar y cae tair waith, a dwy waith mae wedi ennill cicio rhi, jyst yn defnyddio cryfder hi. Jyst yn cael corffi yn y ffordd rhwng y bêl a'r chwaraewraig. Gic rhydd. Pinder yn ennill y gic rhydd. Chloe Chivers i gymryd y gic rhydd.
Mae hi yn gallu ergydio o'r Ydy. safle Dalwch yma. mlaen. Be yw'r be ddaw fan hyn. O, rhyw chip bach oedd i ryw groesiad. Gymryd i gic yn gynharach gyda'i troed chwith. Cic gornel gyda'i troed chwith. Mae'n cymryd gyda'i troed dde. Twy llodres peryglis. Ond ddim yn y cyfeiriad cywir o. Rhyw 5 munud, wel, mwy na 5 munud, ag ysau. I fod yn hollol onest yn dilyn yr oedi yna yn yr arfach. Oedd y gêm yn poethi hefyd, Wrecsam wedi sgorio, Abertawe'n ceisio ymateb, Abertawe wedi bod yn creu cyfleoedd, oedd hi'n gêm dda ymwysodol, y ddau dîm yn mynd amdani, mae'r popeth wedi arafu. Ie, o'n i jyst yn mynd i dweud, mae'r teimlad nawr bod y gêm wedi mynd bach yn fflat, mae chwaraewyr Abertawe, am teimlo mor dros un eich chwaraewyr i weld nhw mae'n poen fyna, mae'r gêm o bosib jyst wedi tywelu. Ond, mae angen jyst sicrhau bod ni'n gweld yr hanner yma mas nawr, yn naturiol Abertawe ddim yn ildio eto. A wedyn, mae rhaid jyst dechrau'r ail hanner o'r cychwyn cyntaf. Dal cymryd y dydd gyda llaw, mae Stacey John Davies yn cael ei ffrido o gwmpas y cae, y cynogwyr yn gweld ni, war y teg iddyn nhw. Ar hyn sy'n, wel, ddim yn greulon am bêl droed, ond yr eiliad mae'n chwaraewr yn gadael, mae'n gyfle i rywun arall. Yw yn newid pethau o ran patrwm Abertawe neu yw Pinders yn setlo mewn y sydd? Ie, mae hi wedi mynd lan up top, ble oedd Chivers. Mae'n profiad o'n gallu chwarae unrhyw le ar y cae. Chivers yn ddwm ar weledigaeth, ond yr amddiffyn yn gadarn, Mari Cibad ceisio tacluso pethau. Lyddi Jones ddim yn gallu cyrraedd na nawr, Chris Gwyn Abertawe sy'n bygwth eto, mae Bull yn opsiwn, mae Hosford yn mynd i hun, a mae'n gobeithio ddim yn sicr fyna. Del Morgan yn edrych yn gyfforddus, ond eto oedd hi'n hapus. Ie, na, fi'n gwybod, i fod yn onest, oedd ddim lot o bwyr ar y bêl, ond oherwydd bod y cae falle mor blif, fi ddim cweit yn sicr os mae'r bêl yn mynd heibio'r postyn neu beidio, ond sbo wyth bod yn siŵr, sbo. Hosford ar gicon, yn chwipio hwnna mewn, oedd hi mor beryglis. Wrecsam yn gwneud digon Bull. Wedi cael gafel arni. Yn rhannol ar y light foot, jyst yn gwneud digon. Williams i Abertawe am groesiad, y cyffyrddiad gan Pinder, bron yn berffeth. Mor agos o ran yr ymwelwyr. Ie, chwarae teg, croesiad ffantastig fan'na i fewn, chwip o groesiad. Pinder jyst yn cael falle blaen eithroed ar y bêl fan'na, ond jyst bach o digyfeiriad, ond ie, neith hynny roi hyder i Abertawe. Mae'n mynd gyda'r coes anghywir fan'na fel blaenor, jyst gael i'r bêl dod ar draws y corff, achos bod ti jyst heibio'r post yn agosach. Mae'n mynd i fod yn amhosib braidd cael ei mewn gyda'r coes agosach fan'na. So angen agor y corff lan, bod yn uchder anodd. Ond mae'n tair cyfle na mae Abertawe wedi cael o fewn y 6-yard box dylen nhw wedi sgorio yn siomedig. Eto yn edrych am Pinder, Chivers yn y dacl yn gadarn. Mynd i ddod llawer o Wrecsam yn ymwysodol. Lightfoot yn brwydro. Abertawe dal i fynd, Hancocks. Gwaith da gan Hancocks, Chivers eto. Cibad. Gwarthod y bêl yn dda. Gyda'r Rosie Hughes hefyd oedd i bron ryddhau Lightfoot. Ddim yn amdani lawr yr asgell. Ar ôl yr oedi yna, os na nhw'n deimlad bod y gêm wedi deffro unwaith eto. Hosford yn mwynhau lawr y chwith, tackle gadarn yn Phoebe Davies, y dorf yn mwynhau yr eiliad yna, yn drwchwch Hughes. Oedd yn ysu braidd, Chris Gwyn, a un Chris Boch. Ie, dyna'r problem pan ti'n chwarae lan top ar ben dy hun. Ti wedyn yn ysu, wedyn yn ysu fel hwn. Ond mae angen gwasanaeth well wedyn gyda'r pas trwyddo. So Amber Davies yn gwneud gwaith campus gyda'r tackle. Just chwilio am lle wedyn. Allen, y captain. Dangos i phrofiad. Keren Allen, un arall o'r enwau mawr sydd wedi cyrraedd Wrecsam dros y haf. Mae'n gêm gystadleuol. Dwi'n meddwl am hynny. Ie, a mae'n agored, a na beth i ni eisiau gweld, ti'n modd, na beth mae'r gwylwyr eisiau gweld. A ti'n modd, wrth gwrs, mae yna wastad yn mynd i fod gamgymeriadau, ond mae'r elfennau hefyd yn anodd i chwarae, ti'n modd, pan mae'r bêl yn teithio bach fwy cyflym. Ti'n modd, mae Abertawe i fod yn deg, ti'n modd, mae nhw'n gwrthymosod, wedyn mae Wrecsam yn gwrthymosod, felly chwarae teg, ie, mae'n dda i wylio.
llawer yna, Lyfet yn troseddi. Ni'n cofio gêm fyw erbyn Ceicon ar y cael all 9,000 na, teulu Erin Lyfet. O'n nhw mor hapus. Mae nhw docyn tymor ar gyfer Wrecsam yn dilyn y dynion ac o'n nhw sôn jyst i gweld i merch nhw ar y cae ras. Mae'n afforddiad i chwarae rhai gem yna tymor yma hefyd, ond y graig yn gartref ar hyn o bryd. Abertawe a Chaerdydd yn gobeithio wneud yr un peth, chwarae yn y prif stadiymau hefyd. Pinder ceisio cyrraedd yna, ond ni'n gweld eto Allen i Wrecsam. Karen Allen wedi bod yn amlwg yna, can sefyll yn efo'n Rosie Hughes. Oedd e'n agos. Nath hi dda iawn Rosie Hughes. Beth nath hi wneud oedd roi hi mewn safle rhwng y ddau amddiffyn o'r canos. Os ym i'n neud llai yn gwybod ble mae hi, pwy sy'n marcio hi. Hi jyst mynd bach gyda. A'r peth yw, dwi ddim angen mynd gyda, achos bod hi mor gyflym. Dwi'n ffordd o'r ring metr yw hi. A mae'r ddwy amddiffyn o'r canos, ofni'r ffaith bod hi mor dda yn ymysodol. Dwi'n mynd beio nhw am ofni. Hosford yn croesi gwaith da. Bull, methu cyrraedd yna. Mae'n ofni Rosie Hughes ac mae wedi sgorio 89 gol mewn 39 gêm ers cyrraedd Wrecsam. Mae'n frawychus yr ystadegau yna. Gwallgof ar yw chwaraewr enfawr o Norwy gyda Man City sy'n sgorio tipyn. Sa'n credu bod e'n sgorio gyfer Rosie Hughes, Mr Haaland. Siged yn dweud y cyfan, canolbwyntio. Yn ddiddorol gweld faint, achos o'n i sôn yn gêm tymor diwetha bod angen i fynd lan lefel. Dwi'n cofio cwpl o chi'n sôn yn Sylwebaeth bod hi'n falle'n hawdd yn adran y gogledd. Dwi'n bod hi'n mor hawdd yn y brif adran. Nawr, ni wedi cael cyfle eto o ran ergyd, so dwi'n gweld o ran faint o waith mae hi'n neud yn ei wedi gweld, bod hi'n gweithio'n galed, mae wedi dod o'r fyr cwpl o weithiau i ennill y bel ac eisiau troi, wedyn rhoi passes mewn tu nôl i Pritchard a Lightfoot. A dyna rhan o chwarae rôl yna, wedi falle pan y tîm sy'n amddiffyn lot. Pinder at Bull. Abertawe'n bwyllog. Lake. Digon yn ôl. Chivers yn glyfar. Chivers, mae'n mynd i argydio. Ond ni'n aros am honna. Creu lle yw hi'n. Yn mynd amdani. Ie, i fod yn dig, fi'n credu, fi'n nabod Chloe Chivers yn dda, mae'n chwarae i dîm prifysgol fi, felly fi'n fforddi hi'n wythnosol. A mae dieddiad, oherwydd yr anafiadau wael mae wedi cael, dwi ddim cweit na'r mynd mewn i taclus fel oedd hi, a ni'n gallu gweld hynny, bod heddi na mae'n trio gorau. Ond mae un llygad ar, o dwi'n mynd mewn i'r daclan yn ei beidio. Ys ti ddweud 2 ACL anna fi Benglin? Yr un Benglin? Na. Dyna pan mae'n holi, mae'n holi mwy am hynny. Yn man, ni'n clywed, o'n i sôn wrth Gwennan cwpl o thos yn ôl, Charlie Cosby gyda Met Caerdydd, a ni'n gweud, mae wedi gwneud y Benglin arall, yn ysdi sôn, bod hwnna'n digwydd yn aml. Ydy, mae yn anffodus, fi'n credu falle jyst tueddu cryfhau yr un coes, achos bod nanaf di bod, ond falle yn osgoi wedyn yr un arall. Wel, so chi, neu fel allwch chi weld, 8 munud wedi ychwanegu ar y diwedd. Dim sioc o gwbl, yn dilyn anaf Stacey John Davis. Chivers, ceisio creu at Pinder, mae Pinder... Wel, mae Pinder yn anlwcus, dyna'r gair fan yna. Dwi'n siŵr os oedd y deifio, dwi'n siŵr os oedd hi'n drosedd chwaith. Na, cytuno'n llwyr. Ath i lawr llawer rhy hawdd i fi fyna. Ie, anlwcus fyna. Os o'n i'n grac yn hynny. Oedd wedi clipio'r belfyd, oedd yna gyfle. Karen Allen wedi bod yn amlwg, un o'r enwau newydd yn hyn Wrecsam fel o'n i'n sôn. Mae wedi chwarae ysgolion Lloegr a prifysgolion Cymru. Ni'n hoffi'r ffaith yma. Ie, wel, o le mae wedi gwneud penderfyniad iawn nawr. Ni gadl i fynd fyna. Hughes yn gryf. Chwaraewch ymlaen, o'n i'n meddwl bod y dyfarnwr yn gweud chwaraewch ymlaen, ond oedd e jyst yn cael pep bach ar y sefyllfa i weld beth fydd yn datblygu. Ie, fi'n gytuno gyda'r penderfyniad yna. Ond hynny yw, mae chwarae da, mae rai dweud gan Hughes, oherwydd o leia mae'n dangos i Lisio Paw, ei fi yma. Mae'n brwydyr ddiddorol, achos mae Lisio Paw yn gyfrin dros ben, a mae'n gwybod bod Hughes yn. Dyna pam fi'n credu mae Hughes yn tueddol i ceisio mynd ar ysgwydd. Williams yn fwy, achos mae'n gwybod geith i fwy o fydd o'r ochr yna'r cae gymaru gyda ochr a Lisio Paw. Fath ni sôn am Paw,
y nyrs yn ysbyty Treforys, ni'n meddwl bod bywyd yn brysur. Claire Skinner yn y gol yn barafeddig. Do, a dath i off night shift heddi bore yma, am hanner wedi saith. So mae wedi gweithio trwy'r nos, neithiwr a teithio lan fan hynna a 10 o'r gloch bore yma. Anhygol. Sôn am cariad at y gêm, dyna chi enghraifft o hynny. Lightfoot i Wrecsam ar y blaen o gol i ddim. Lightfoot. Tackle gadarn dros ben gan Lake. Abertawe. Eisiau gwrthymosod. Hosford o yna'n hwyr. Wel, gymerodd i gormod o gyffyrddiadau yn y lle cyntaf, ond mae wedi ennill y trosedd, felly fi'n credu neu byddai'r chwaraewyr o'i flaen yn rhoi stwd iddi am beidio ryddhau'r bel. Hanner disgwyl, felly Cerdyn yn ymlaen os fan yna, ond dim byd. Dyfarnau yn cael sgwrs, ond o bosib sgwrs olaf mae fe'n mynd i cael. Tonica Dickens, TJ Dickens. Dal yn chwarae ymlaen. 5 munud o'r 8 sydd wedi ychwanegu. Wedi mynd hyn yn hyn wrth i Abertawe. Fygwth eto, Chivers o bellter. Llawer o le ganddi. Chris y Coch yn gwneud digon. Ac yng nghanol y cyfan, ni wedi canmol Wrecsam digon falle. Mae'n o'r blaen. Nefyn Abertawe. Mae'n enw mawr y gyngrair. Bull i Abertawe sy'n ceisio newid yr ystadegyn yna. Pinder eto. Chi'n gwybod be, mae Allen wedi bod yn bwysig iawn yn y 10 munud diwetha yma. Ennill ambell i dacl camu allan o'r cefn. Mae yna chwaraewr newydd yng nghanol amddiffyn yn gapten Cath. Mae Allen yn edrych yn dipyn o gyffeiliad i Wrecsam wrth i Rosie Hughes gael ei llorio. Mae'n poethni mae Cath Morgan. Wel, yn sicr mae Allen yn cymryd cyfrifoldeb. Fi'n credu mi oedd amddiffyn Wrecsam oedd am bach o bwysau a ddechrau'r gêm, ond mae hi wedi camu fyny ac yn cymryd cyfrifoldeb nawr. Mae'r gêm yn mynd bach yn fler ar un y bryd, taclings hwyr, ond yr angerdd yw hynny, a ni ddim eisiau tynnu hynny allan o'r gêm. Be ni eisiau yw bod y dyfarnwr jyst yn gyson yn sicrhau bod pawb yn gwybod faint maen nhw'n gallu gythio fe o ran cyn i'r cardiau ddod allan o'i boced. A di bod yn 10 dy'r ddau dîm, gair bach hyd yn hyn. Fydd ddim llawer mwy o hynny gan y dyfarnwr. O, dros ben pawb, Lightfoot. Yn y Chris y Coch yn y canol. Yn y gyfle i Wrecsam. Lily Jones yn edrych am Lightfoot eto. Blake yn gwneud digon. Ball yn troi yng nghanol y cae. Ball yn edrych yn chwaraewr da hefyd. Wedi bod gyda Bristol City. Bellach gyda Abertawe. Chloe Bull. Adeiladu o'r cefn unwaith eto. Drwy'r capten Allen sy'n edrych am Hughes. Mae'n gyflym. Mae'n ddim yn gyflym o hynny. Skinner yn o gyntaf. Ie, mae rhaid i Claire Skinner fod ar ei orau fan'na yn darllen y chwarae i sicrhau bod dim gwagleoedd i ymysodwyr Wrecsam i gymryd mantes. Sa'n i briodd fi hun. Mae'n gweithio fo parafeddig drwy'r nos. Oedd Cath Morgan yn sôn. Mae'n gyda'r holl ystadegau yn y byd am berfformiadau, ymddangosiadau, ond mae hynny yn anhygol. Chivers o bellter yn rheoli yn ergydio. Gyda chi gipolwg o'r bygythiad o Chloe Chivers o'r cyfforddiad cyntaf i'r ergyd. Bron yn berffaith. Ie, a dyna be mae Chloe'n gallu neud, ond fel wedys i, mae dal o bosib yn isel yn hyder oherwydd yr anafiadau, wael mae wedi derbyn. Felly, mae bach yn ansicr, ond fi wir yn gobeithio neith i cael cyfleoedd i sgorio heno, achos neith hynny helpu hi yn bersonol. Sgorio fi gol y tymor. 2 dymor yn ôl. Dim byd hyd yn hyn nawn ma ar gymeradwyaeth. Ond dweud y cyfan i chi, achos mae Wrecsam ar y blaen. Rebecca Pritchard, hanner ffordd mewn i'r hanner cyntaf, gath y gol, hi sgoriodd y gol i ennill y gemau ail gyfle i sicrhau bod nhw yn y brif adran. A maen nhw wedi cael dechrau da yn ei gêm gyntaf yn y brif adran. Ar yr egwyl, ar y blaen, o gol i ddim.
Cyflwyr y dechreuad cryf gan Abertawe, cyfle ar ôl cyfle i'r eilirch, ond a pethau droi'n hyntedd yn glo iawn achos maen nhw ar eu hôl hi o gol i ddim yn erbyn Wrecsam a maen nhw wedi colli seren, y sioe seren y tîm, Stacey John Davies. Croeso nôl ato ni i y sgôr ar yr hanner, Wrecsam 1, Abertawe 0. Ie, dyma ni, mae'r glaw wedi cyrraedd Gwenan a mae yna ddigon i drafod ar ôl yr hanner cynt yna. Newn ni ddechrau gyda'r gôl, unig gôl y gêm, a Gwenan ddath i mas o wyn man. Ie, oedd Rosie Hughes yn gwneud gwaith dda fan hyn yn y brwydr 1 erbyn 1. Mae jyst defnyddio cyflymder hi. Mae Alicia Powell yn dod draw i warchod chwarae teg, ond wedyn jyst cyffyrddiad bach yn drwm. A wedyn Pritchard fan hyn, chwarae teg, nath i ddau oed i'r rediad i aros, ddim cael sefyll. A'r ffordd nath i jyst wedyn pwyllo yn hollol wych. Llwyth o elfennau negyddol iawn yn anffodus gan Abertawe yn y ffordd nhw'n amddiffyn fyna. Ond cymryd dim byd i ffwrdd o'r ffordd nath Pritchard reit mewn i'r cornel, cywirdeb campus. Ie, dath y gôl Gwenan mas o unman, a fel wedys ti, o'n i'n sôn bod Wrecsam ffili bod yn naif yn ystod y gêm yma, ond amddiffyn naif gan Abertawe. Ie, yn sicr, o'n i jyst bach yn siomedig gyda'r ffordd y chwaraewyr canol cae, so Sophie Hancos mewn fyna, mae'n brofiadol iawn, achos bod Alicia Powell wedi camu allan, oedd wedyn angen i hi synhwyro a jyst llenwi'r bwlch yna, a ni'n gweld o'r clipiau o'r onglau arall, jyst y ffordd mae hi wedyn yn dilyn y bêl, yn lle trio tracio'r rediad gan Pritchard, so pethau gweddau sy'n hawdd i gallu fficsio, ond gan ystyried bod nhw'n tîm mor profiadol, ond i ddim yn disgwyl i nhw cael gymaint o wagleoedd a bylchau fel hynna yn amddiffynol. A cyn y gôl, Gwenan, digon o gyfleon i Abertawe. Stacey John Davies a Chloe Chivers yn cydweithio dda iawn. Ie, wel dylen nhw wedi sgorio hwn yn syth. John Davies, falle ddim y gol gyda pen. Mae'n un y ddau cadw e lawr, ond wedyn Adran fan hyn yn gwneud gwaith arbennig i cael nôl ar y llinell. A falle gormod o le fan hyn i John Davies, ond sgiliau godidog. Ond na'r gwahaniaeth yn y gêm yw'r ffaith bod Wrecsam wedi cael llai o gyfleoedd, ond maen nhw wedi cymryd y cyfle yna. Mae Abertawe wedi bod yn wastraffus iawn o flaen y gôl, a ti methu fforddio i fod ar y lefel yma. Ie, Stacey John Davies, seren y sioe, welon ni'r anaf cas iawn. Stacey wedi datgymalu i hysgwydd. Oedd hi mewn cryn dipyn o bôn, ond wedyn ni Gwenan Robin Pinder yn dod mlaen i'r ca a gath hi cyfle just cyn diwedd yr hanner cynta. Ie, ddim yn chwaraewraig ffôl i ddod arno. Di ennill y gyngrair 5 o weithiau. Ie, yn union, a faint y profiad sydd gyda hi. Gwaith dda iawn gan Jess Williams, actually. Ni ddim yn disgwyl yna o amddiffyn o'r canol i fynd lan yr asgell fan hyn. Croesiad dda iawn. Mae Pinder yn gwneud rediad arbennig. Ond o'n i jyst yn teimlo falle gallu hi wedi mynd gyda'r coes arall. Oedd e'n ongl bach yn anodd i mynd gyda'r coes agosach. Ond mae'r arwyddion yn amddiffynol wedi bod fyna i Wrecsam hefyd. So o ran y tro ni'n sôn am bod bach yn naif, just ennill y brwydr 1 yn erbyn 1, paid dilyn y bêl, just sicrhau bod safle corfforol chi'n gywir wrth delio gyda'r croesiadau yna. Gwenan, diolch am y tro. Mae rai fi wastad yn genfigenus o Nicky John yn y gêm yma, achos mae wastad yn cael siarad gyda pobl cool iawn, a Nicky, mae yna westau gyda ti sy'n mynd i sôn am bartneriaeth special iawn i'r gyngrair. Ie, diolch Sioned. Yma yn cadw cwmni mi pnawn ma, mae Nick a Chelsea i drafod ymgyrch arbennig gêm hi hefyd. Now, Nick, before we begin, I know that we're just keen to tilt down and show your very, very cool trainers. So while we do that, just tell me about the impressions of the first half there. Yeah, really exciting, competitive game to start off with. Wrexham, I think, good for the win at half-time. Disappointing to see quite a serious injury there. Kind of dropped a little bit, but hopefully get a second half, get back into it. Absolutely. Chelsea, gai ofyn i ti rwan, da chi yma i drafod ymgyrch gêm hi hefyd. Da ni wedi clywed dipyn yn y wasg am her game too, ond mae yna bartneriaeth arbennig iawn yn digwydd yma rwan yng Nghymru, yn does? Oes. So, mae gêm hi hefyd wedi partneri gyda cymhreiriau yr Adran a cymhreiriau Cymraeg. Mae hwnna'n masif i'r campaign. Mae gêm hi hefyd yn partneriau gyda llawer o glwbiau yng Nghymru, ond rwan i partneriau gyda'r cymhreiriau hollol, mae hwnna'n just step mawr yn y ffordd cywir. A dweud wrthyn ni chydig bach mwy am y gwaith holl bwysig ma sy'n cael ei wneud? So i gychwyn, dyn ni just yn hoffi cael awareness i'r gêm hi hefyd, ond dyn ni'n cael arian i rhoi yn tîmiau grassroots pêl-droed i genod ar dynion hefyd. So mae hwnna'n just mawr i cael y cyngreiriau ar-lein gyda ni.
Yn union, Nick, there's such huge strides forward being made, isn't there? And such an important message as well. What would you like people to take away from her game too? I think it's just that football is for everybody, and the achievements and the contributions that women can make to football. I think that's just so important. I think that's what her game too is really doing a good job with. Brilliant. Listen, loving the shoes, but also loving the T-shirts, ladies. Nice work. Ecwyl fer sy'n nesa gyda ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Wrecsam ac Abertawe mewn cwpl o funudau. Croeso nôl ato ni o'r gêm domestig i'r gêm rhyngwladol uchafbwyntio gêm gyntaf Cymru yng Nghyngrair y Cenhedloedd yn erbyn Gwlad yr Ia nos Wener am 5 munud wedi 10 ar S4C a wedyn yn uwch gyngrair Cymru ni'n fyw o'r ofal ar gyfer Cynarfon yn erbyn Pontypridd. Mae honna'n fyw ar sgorio ar-lein am 5 o'r gloch dydd Sadwrn, ond mae'r chwaraewyr nôl ar y ca, felly nôl ato ni at Gwenan, Cath a Dylan. Amseru perffaith. Sioned, diolch yn fawr iawn os ffordd yn ôl i Abertawe. Wrecsam sydd ar y blaen. Gêm gyntaf tymor yn y brif adran.
fel y hanner cyntaf, Abertawe yn ymosod ar y dechrau, mae'n digrydd hefyd iddyn nhw. Ond am stori, Wrecsam yn newydd ddyfodiad i'r brif adran. Yn allan nhw i cyngred yn y gogledd ar garlam tymor diwetha, yn ennill pob gêm. A wedyn ni yn ennill y gemau ail gyfle yn ebyn Llansawel. Tipyn o dymor. Record perffaith 100%, ond maen nhw'n cwrdd Abertawe, un o glybiau mawr y gyngred yn y gêm gyntaf. Mae Chivers yn mentro, o bellter hefyd, mae dal y bar. Mae'n gallu gwneud hynny, Chloe Chivers, neb yn o'i fanteisio ar yr ergyd. Ond i unrhyw un sy'n gwylio'r gyngred yma ac yn gwylio Chloe Chivers, dyw hwnna jyst ddim yn sioc cael. Na, dim o gwbl. A tymod, fel wedi sy'n gynharach, wneud hyn y mwy o gyfleoedd geithi, tymod, mae'n mynd yn agosach ac yn agosach. Just bach o, angen bach o cyfeiriad am I lawr. Ond I fod yn deg, tymod, oedd e ar darged, oedd y gol geidwad o bosib, tymod, beth yn mynd I arbed hynny, ond chwarae teg iddi. Oedd ffordd o fi'n rhedeg I fyny hefyd, techneg diddorol. Good look yw hynny. Mae'n gwybod beth mae'n neud. Mae'n wari hôl hi. Mae dyn ni stori. Wrecsam ar y blaen, a'i captain newydd nhw. Ceren Allen, ni wedi bod yn camol un o hanner cyntaf, mae wedi cael dachrau da'r ail hanner, ni wedi cael Cerddyn Melyn cyntaf, pnawn hefyd. A Sophie Bryland Hancock sy'n cael y melyn. I fod yn deg, fi'n credu gallai fwy nag un, person wedi cael carden felyn am hynny. Oedd ddwy ddigwyddiad fyna, ond Alan yn mentro chwarae teg iddi, digon cryf fyna, ac yn ennill y gigryd. Dros ben pawb, cyfle I Hughes. Ond amddiffyn Abertawe yn cysgu am eiliad. Cytuno dal, mae amddiffynwyr Abertawe yn gwybod yn iawn pa mae'r bryglis yw ymysodwyr Wrecsam. Mae rai bod nhw ar ddi hun, mae rai bod nhw'n rhoi y cyrff yn y syfledd cywir I medru amddiffyn y bel hynny, ond oedd hynny ddim yna wedyn. Chwarae teg, bel eitha uchel fanna mewn. A I fod yn deg, y contact gyntaf oedd gan blaen y Wrecsam. Mae'n chi'n gweld y digwyddiad. Mae'n chi'n sylweddoli, a fi'n gyfle. Hanner cyfle yn sicr. Bwl. Hanol Cai I Abertawe. Abertawe wedi bod yn brysur na rwyddo chreuwyr newydd. Bwl yn un ohonyn nhw, Wrecsam hefyd. Clybiau mynd yn lled broffesiynol. Datblygiadau diddorol yn y brif adran. Mae Wrecsam di ymuno ar parti hefyd. Finch. I'r eraill, dyma Bwl, Chloe Bwl. Mae'n bod gyda Bristol City. Pinder, un anach o'r enwau newydd, y chreuwyr newydd yn cyfuno, uchelgeisiol ar bas na. Oedd I bron cadw oedd I mor agos, oedd I meddwl bod dim gobeth. O, tio beth o ran y gwagle gathi yn y lle gyntaf, ond wedyn, mae'n rhaid I chwarae'r chwiban. Ond I methu credu, actually, oedd holl chwaraewyr Wrecsam wedi stopio. Ond so ni'n gweld Chloe Bwl fan'na nes I sôn amdani. Fi'n edrych ymlaen I gweld sut mae hi'n neud tymor yma yn y gyngrair. Credu bod Abertawe jyst angen ffeindio y lle gorau, system gorau I cael y gorau allan o hi, achos mae'n chwaraewyr talentog iawn. Chwarae proffesiynol I Bristol am flwyddyn. Yn ôl yn Abertawe, dylen ni weid. Fy'n 90 yn ôl am bas at Pinder. Power bas, cam sefyll. Mae'n ddim agos. Ar y golwg cyntaf, o'n I ddim cweit yn siŵr, ond oedd y Llymanwr yn sicr wedi codi ei banner. Na, beth yw e? Na, beth yw e da? Lliman. Oedd I bell I ffwrdd. Lliman. Lliman. Wff, mae'n agos. Ti'n mwyn be? Bobl bach. Ond mae hwnna'n chwarae arbennig o ran chwarae ymysodol, fel ni'n gweud, o Rosie Hughes yn neud hynna yn y hanner gyntaf. Jyst yn cael ei hun rhwng y ddau amddiffynwr canol, so mae un neu'r llall ddim yn siŵr pa un sy'n marcio hi. Doran I Wrecsam. Newydd o ran y cochion. Doran o Landudno. Ni sôn am chwaraewyr yn cymryd cam I gyngeiriau eraill. Rhai yn mynd I Loegr yn braf gweld chwaraewyr yn cyrraedd y brif adran.
cyngreiriau is hefyd. Dacl gadal mewn fan yna. Jessica Williams i Abertawe. Wel, byddwn ni benawd am y penwythnos, felly hon yn gorffen fel hyn. Love it. Yn esgeilus ar y bil, mae Abertawe wedi cipio'r meddiant. Chivers. Lle ar yr asgell. Osford yn camu mewn, cyfle i Abertawe, mae'n gwyro unwaith ddwywaith o bosib, ond clirio mae'r cochion. Ac yn gwneud yn un meddwl bwyllog hefyd, wel. Tan yr eiliad yna. Ie, i fod yn dig, Chivers eto yn edrych yn beryglus na gwi, mae'n trio creu nawr ymysodiadau a Osford, i fod yn dig yn ergydio digon dechrau, ond am ddiffynwyr fyna Adran yn y ffordd fyna chwarae teg iddi ac yn rhoi corff ar y linell i sicrhau bod nhw ddim yn ildio gol. Fi'n mynd i bod yn hollol onest, o'n i ddim yn siŵr o ran Wrecsam, o ran yn amddiffynol sut nhw'n mynd i wneud. Oedd o'n gweld nhw cwbl o weithiau llynedd, falle yn ildio llawer o gyfleoedd. Ni wedi gweld y cyfleoedd hwnna. Ond mae rhaid fi can mor y ddau, wel, llinell amddiffynol yn sicr, ond ni wedi y ddau amddiffynol canol sydd wedi dod mewn, chwaraewyr newydd. Maen nhw wedi bod yn gadarn iawn, jyst yn cadw'r fel channel canolig yna, yn weddol gadarn, pam mae un o'r cefnwyr yn cael ei curo un yn erbyn un. Gwr yn y siaced goch. Llywydd y gyfeithio sgwildroed Steve Williams. Hyfryd i weld yma hefyd, ond mae chi wyneb cyfarwydd o'r gymdeithas o gwmpas y lle. A dwi ddim yn y crachflwch yn byto'r brechdanau, gorgi mwch, os mae'n ar term. Mae prawn sandwiches yn yr executive box. Yw'r rheini sydd sei steitler. Sefyll wrth yr ystus, mae fe. Yn ei got yn y glaw. Os yna fo cerdd, crachflwch a gorgi mwch. Mae angen i tîm mynd i Steddfod. O'n i'n meddwl oedd Nick Parry drws nesaf i fi am eiliad. Ysbryd Nick Parry gyda ni. Peidiwch poeni, dwi'n beth yn bell. Oedd angen subtitles arni, fi'n mynd i fod yn onest. O'n i'n cyfieithu wrth o fi'n mynd, efo prawns y gorgi wyf, dal ddim yn siŵr. Ei merched o'r cymoedd i ni, reit fel, felly ni ddim yn gyfarwydd gyda geiriau. Fi'n edrych ymlaen, ceisio defnyddio yna fewn ysgol oeddes yma. Mae Nick yn mynd i ryw i fyd y cerddi canol oesol weithiau, gwych. Wrecsam ar y blaen o gol i ddim. Mae hwnna'n stori yn ei hun. Rebecca Pritchard gath y gol hanner ffordd drwy hanner cyntaf. Ergyd hyfryd i gohannu'r ddau dîm. Mae Wrecsam yn newydd ddyfodiad. Mae gymaint o sylw i'r clwb yn gyffredinol. Gymaint o sôn amdanyn nhw. Mae'n hawdd anghofio. Dyma'i gêm gyntaf yn y gyngor yma, a sicrhau dyrchafiad. A maen nhw'n mentro eto sgoriwr Pritchard, dal i fynd. Ti'n gweld y Cris yn cael ei dynnu yn weddol glir fan yna. Ie, a'r bel yn cael ei gigu ffwrdd, mae hynny o bosib yn garden felen, os yw'r dyfarnwr yn mynd i fod yn gyson yn ei benderfyniadau. Ni sôn am y chwaraeon ar S4C ar y llaw, ac yn naturiol. Ni sôn am gwpan rygbi'r byd. Mae Fiji wedi ennill yn ebyn Australia yng Nghrwch Cymru. Dyna chi newyddion i chi. 22-15 i Fiji. Fi'n mi aros nawr i wybodaethio'n gweithio beth mae hynny'n golygu o ran gyfeithion Cymru sy'n chwarae Australia nesa. Dyw e ddim yn dda. Na. Wel, o ran bys wedi bod yn well i Cymru os oedd Australia yn ennill i credu, ond... Fiji yn cael pwyntiau bonus yn ebyn Cymru. Ie, mae chi ennill pob gym. So beth rili o popeth o fewn rioed i chi, ond... Be mae fe yn golygu? Meddwl rhyw glais hudol yn ynglesdi yw bod Cymru neu Australia, mae'n bosib yn y cryf, bydd un o'r rhaid ddim yn mynd drwodd. O'n i'n gwybod bod e'n dyn. Dyma hi, yn fyw i chi. Wythnos i heddi. Wythnos i nawr dwi'n gwybod, Cymru yn erbyn Australia. Fi ddim yn edrych ymlaen i noson boenus eto. Mae rhaid i Australia gyda Cymru yn y bod. O'n i'n cuddio tu ôl i'r soffa yn ar gyfer gêm Fiji. Byddai'n gwylio o bell yng Ngogledd Llundain. Stori arall o honna. Penwthnos nesaf, gêm rot arall. Weddol pwysig, Gwennan y chwerthin. Lyfyn ni os oedd pawb wedi gweld y fideo. Wrecsam yn glir. Nawr de, Lily Jones i Wrecsam, Hughes yn y canol. Mae'n darganfod Hughes. Cyfle enfawr i Wrecsam! Mae'n gol i Wrecsam! A pwy arall? Rosie Hughes! A seren yn taro am stori. Gêm gyntaf tymor. Y gêm gyntaf nhw yn y brif adran. A maen nhw'r blaen o 2 gol i ddim.
hyderus, clinigol ac yn llawn heiddi mynd ar y blaen o 2 gol i ddim, rhaid dweud. Byddwch chi byth yn meddwl falle am y chwarter awr gyntaf o'r gêm yma, bydde Wrecsam wedi tyfu mewn i'r gêm ac i fod yn onest yn mentro ac yn cymryd fwy o reolaeth. Gormod o gamgymeriadau gan amddiffynwyr Abertawe a hyderus yn ei chwarae fanna gan Wrecsam. Chwarae. O ia, chwarae campus fan hyn gan Lily Jones. Chwarae rhaid ifanc yn darllen y chwarae. Chloe Bull yn gofyn am y bil ond ddim yn cario ymlaen o rediad. Lily Jones yn camu mewn. A wedyn, jyst chwarae really synhwyrol am rhywun mor ifanc. Bys y lot fanna di ergydio a'r pwysau ar y pas hefyd, jyst yn rhoi ar blat i Rosie Hughes. A ni'n gwybod bod hi ddim yn mynd i methu o fanna, ond really chwarae dda gan Lily Jones. Chi'n gwybod pwy arall oedd yn gwybod bod hi'n mynd i sgorio wrth iddi fynd draw at Lily Jones. Oedd Lily Jones yn dathlu cyn di gael y bil. Oedd Rosie Hughes yn mynd wedi cael y bil a Lily Jones yn dathlu. Breichyn yr awyr, oedd hi mor hyderus o hynny. Ie, mae rhaid can maen nhw, tymod. Maen nhw gartref, mae'n gêm hanesyddol, really, nag yw e, yn y ffaith bod nhw wedi cyrraedd y lefel yma o ware, ac nawr, mi fydd pawb yn y gyngor yn gwybod yn iawn bod Wrecsam yn barod i gystadlu. Wel, am stori. O, sicr, 10-15 munud agoriadol, o'n nhw'n edrych bach off y cyflymder, trwm, maen nhw wedi tyfu mewn i'r gêm yma, ac yn wedig yn yr ail hanner yma nawr, yn llawn heithian, a mae'r gêm yn mynd i siwtio nhw, achos mae gen nhw gyfer y cyflymder uwch lan y cae, popeth yn chwarae mewn i dwylo nhw nawr. Cerdyn Melin i Phoebe Davies mewn bach yn gadarn, a Robin Pinder. Un peth bysyn ni gweud yw ni ddim di arfer gyda Abertawe yn neud, yn bod mor ysgeilus yn amddiffynol, a eto, nes i sôn am yn y hanner gyntaf, colled Siona Jenkins, fi creu bod hwnna'n mynd i bod yn ergyd. Wel, mae'n barod yn, ond dros y tymor ergyd anferth, achos oedd hi'n chwaraeirau o safon uchel iawn. Sydd am y gol geidiol. Ie, mae'n ddiddorol achos ti'n gweld y stori Siona Jenkins yn mynd i'r Rydychen a neud trinci o Pontypridd wedi mynd na hefyd. Ac yn gwych, chwaraewyr yn cael cyfle, mae'n chwaraewyr wedi mynd i Manchester United, i Newcastle United hefyd, Cheltenham yn denu lot o chwaraewyr, ond wrth gwrs, chi'n anghofio am y bwlch bod nhw'n gadael ar ôl gyda'i clybiau, felly falle bod hwnna'n mynd i fod yn broblem, dim efallai, mae fe'n amlwg yn mynd i fod yn broblem i Abertawe. Ie, sori Dyl, a mae rhaid jyst canmol safon, tymod, am y sodwyr Wrecsam, tymod, mae hyn yn mynd i jyst codi cwestiwn i bawb arall sy'n mynd i gorfod dod yma a gwrthwynebu'r, tymod, sut maen nhw'n mynd i medru amddiffyn ac stopio Wrecsam rhag sgorio. Ond maen nhw wedi bod yn rwthless, so nhw wedi cael llwyth o gyfleoedd, ond pan maen nhw wedi, maen nhw wedi cymryd nhw, a ti'n meddwl gofyn fwy. Mae'n siŵr gen i gyfle rhwng nawr ar chwiban ola i weld y gol na eto, achos fi jyst mae'n chi weld ymateb Lily Jones. Mae'n dathlu cyn i'r bas gyrraedd, mae'n mor hyderus a hynny bod Rosie Hughes yn mynd i sgorio, a mae ystadegau Rosie Hughes yn dangos yn glir i chi pam oedd hi'n dathlu 90 gol nawr mewn 20 o gemau. Gath hi 24 yn y gyngrair tymodweth, a 41 i gyd. Mae wedi bod gyda Dimbych, mae wedi bod yn Llandudno. Mae'n gartrefol iawn yn Wrecsam. Ac yn ei sôn yn hanner cyntaf, fi'n diddorol gweld sut mae'n setlo yn y brif adran. Wel, dyma hi eto Hughes yn gyflym, yn llawn hyder ar ôl sgorio 2 yn ei gwylio hi. Mae angen gwylio hi hefyd. Yn ceisio creu, mae yn creu! Toir! Bob stori! Cam sefyll, Pritchard oedd yno. Pawb di sylweddoli cyn y Sylwebaeth yn cyffroi, ond eto maen nhw'n torri drwodd caff. Mae'n rhy hawdd na gweud bod yn deg. Mae rediad cynnar yn cael ei wneud gan Hughes. A mae'n dal arno'r bel, mae'n cadw meddiant a mae digon ddewr. Mae rhaid i merched Abertawe wedyn sy'n amddiffyn neu dacl. Maen nhw'n ffili gadael i Pritchard i gwynebu nhw. Ie, yn anffodus fanna, just yn cam sefyll, ond fi'n siŵr bod amddiffynwyr Abertawe yn poeni nawr am y hanner awr sydd i fynd. Sammy Wyn yn dod mlaen. Un arall. Wedi cael cytundeb lled proffesiynol gyda Abertawe. Dyma hi eto. Ie, just... Fyswn i'n gweud o ran amddiffyn eto, nes i sôn hanner amser am y ddau tîm ni yn y brwydr un yn erbyn un yna, ac yn delio croesiadau, jyst angen agor corff nhw allan fel maen nhw'n gallu gweld y ddau peth, god Lucy Finch fanna'n gadlu Pritchard fynd. Hanner awr i fynd.
Mae angen ymateb o ran Abertawe Hosford. A'r rediad, wel, dwi'n mynd wedi cael cic gornel achos mae Allen ar draws. A'r capten wedi bod yn bwysig yn y cefn i Wrecsam. A maen nhw dan bwysau. Mae'r un cyfnod yn hanner cyntaf na, ddyn amlwg dros ben. Ie, a mae'n arwain trwy siampl yn y gwi, mae wedi trefnu ei amddiffynwyr, mae wedi cymryd cyfrifoldeb, mae wedi bod yn ddewr, mae'n darllen y chwarae, a wedyn mae hynny yn treledu trwy y tîm gyfan. Finch, croesi, Bull. Ac eto, mae Wrecsam i ffwrdd Hughes eto, yn edrych am ail os na gol arall i Wrecsam, nid y tro yna. A chi'n disgwyl un arall, mae Hughes yn torri drwodd. Ond ti'n be, mae'n dangos bod Wrecsam nawr yn medru chwarae, passes bach deche, ond just un bêl mawr dros y top, a mae Rosie Hughes just yn gallu redeg ar ôl hynny. Oedd y cywirdeb ddim yna, oedd yr ergyd o bosib bach rhy gynnar, ond mae'r perygl yna. Fi'n credu na ni gweld fwy o hynna hefyd, achos mae Abertawe gorfod gysylltu chreuwyr lan i ceisio cael nôl mewn i'r gêm, sy'n mynd i creu fwy o wagleoedd wedyn, a mae hi'n bendaf yn ei ennill y brwydr. Allen eto, Pritchard, Hughes yn y canol. Wrecsam yn llawn hyder, troesiad dim cystel. Yn teimlo'r hyder. Yn dod o'r cae ar un o bryd, o ran Wrecsam. Ond Alicia Power, Lucy Finch fyna, ond nhw llawer i uchel yn y linell amddiffynol, oedd hynny wedyn yn caniatáu lot fwy o le, i Wrecsam i ymosod. Dysgwyl mwy gan Abertawe o ran ymateb. Fi'n gwybod mae'n anodd, pan chi arioli o ddwy gol i ddim, ond ni'n mynd i gael llawer o ymateb hyd yn hyn, Car. Na, fi'n credu, sioc fi'n credu gan Abertawe yn y lle cyntaf bod Wrecsam wedi mynd yn ei flaen. A fel oedd Gwen ar dechrau raglen, y mwyaf amser wedyn mae e dal yn un gol i ddim am dyw Abertawe heb union i'w sgod. Mae e'n mynd yn fwy anodd ac chi'n trio bach rhy galed, mae'r pasio o bosib ddim digon cywir, chi'n colli bach o hyder. A mae hynny wedyn, mae Wrecsam jyst wedi tyfu mewn i'r gêm, a mae rai dweud yn llawn heiddi. Cipio'r fuddugoliaeth os wneith y sgôr aros fel hyn am yr hanner awr nesaf. Fi'n credu oedd pawb yn disgwyl i Abertawe roi gwersi i Wrecsam o ran. Maen nhw wedi bod fan hyn, maen nhw'n profiadol, ond y ffordd mae Wrecsam wedi tyfu mewn i'r gêm, a'r ffordd maen nhw wedi cymryd a manteisio ar y cyfleoedd, actually y ffordd arall rown mae fe wedi bod, a mae camgymeriadau Abertawe wedi cael eu cosbi. A dyw 2-0 ddim yn sgôr poblogaidd yn unas Abertawe penwythnos yma. Darbys Cymreig, Caerdydd 2, Wrecsam pnawn yma. Mae yna Anna, mae yn dioddau, ddyn dioddau yn gynharach. Chivers wedi cael triniaeth. Dwi'n meddwl yn credu bod i falle. Wel, cramp yw e, gyda pob tegwch. Dwi heb chwarae gemau, dwi heb chwarae 90 munud. Dyn nhw wedi bod yn Ewrop, ddim yn bencampwyr fel arfer, felly bydden nhw wedi cael haf yn Abertawe gyda anaf tymor diwetha hefyd. Ie, mae rhaid i ni just gyfalu am chwaraewyr fel Chloe sydd wedi cael anafiadau gwael, o ran mae o bosib yn mynd i pigo lan bach o cramp, ond does dim pwynt aros ar y cae, os nag yw'n effeithiol, mae rhaid i ddi gadael y cae. Cwpl yn dioddau fan hyn. Lightfoot sy'n fawr. Credu bod yna eilyddio. Mae Cara Jones yn barod wrth ochr y cae. Un arall yr enwau newydd, Cara Jones. Dyma hi, Lightfoot yn gadael un ochr y cae. Amber Lightfoot. Di dymor gwych, tymor diwetha hefyd, ond gadael pnawn yma. Cara Jones ymlaen yn ei lle. Cynt o Stoke a Blackburn Rovers. Cara i'r cae. Wrecsam yn mwynhau mas draw ar un o bryd, 2-0. Tipyn o ddatganiad gan Wrecsam Gwenan. Gêm gynta. Ddim wedi gorffen eto, ond bydd y canlyniad fel hyn, bydd y gweddill y gyngor yn gwylio. Yn sicr, ond ni sôn cyn y gêm gyda Sioned o ran disgwyliadau ar y ddau clwb yma. A mae llwyth o'n ni'n edrych ar y lawnsiad dydd Merched, llwyth o'r tîm o ddall yn gweud tîm yn nhw'n edrych ymlaen chwarae, Wrecsam achos o holl sŵs i'w gwmpas nhw. A chwarae teg, wedi falle 10 munud, 15 munud nerfus bach, yn rhywun adeiladu mewn i'r gêm. Ond mae'n teisio ar y cyfleoedd, a beth bydd i plesio gweld yw nhw wedi partneriaeth canol yna sydd i edrych yn... Maen nhw hefyd i tyfu mewn i'r gêm fod yn fwy gada, ni roi sylfaen yn nhw.
ni'n mynd i sôn am chwaraewyr newydd, achos dim gymaint o hynny, dyn nhw'n mynd allan a newid y tîm yn gyfan gwbl. Oedd 2 newydd yn dechrau, 2 newydd ar y fainc hefyd, felly Ar helaeth o'r tîm, oedd y tîm oedd yn cyngor y gogledd tymor diwethaf i fod yn dig. Ie, maen nhw'n heiddi. Ar y ffordd chwaraeon nhw. Blerwch, os yna gyfle yn sydyn o Pinder. Yw hynny yn crynhoi y cyfan o ran Abertawe, oedd hi'n gwybod bod hi'n cam sefyll am hynny. Dyna'r esboniad felly? Wel, y broblem yw, mae'n digon brofiadol i gwybod i beidio bod yn y sefyllfa yna, ti'n bod. Mae Abertawe angen trio cael gol yn ôl mor gyflymag sy'n bosib, ac oherwydd hynny, mae rhaid iddi sicrhau bod hi'n safle cywir, ond mwy o gramp. Double hwnna, double cramp. Double cramp, ie. So nhw wedi bwyta digon o jelly babies yn ystod hanner amser. A dyna'r gyfrinach. Beth sy'n gen ti? Digon i ti. Beth sy'n yn y pocket? Squashies. Cyfrinach ein tîm Sylwebi. Mae ti heb cynnig i FC? Dim eto, na, diwedd y gêm. Diolch yn fawr iawn. Cath Morgan Gordon Harris gyda fi yn y pwynt Sylwebi fan hyn. Mi fydd rhai yn gwylio yn gweud yn cwestiynu pam bod gymaint yn dioddef o cramp. Yw yn dealladwy mae'n gynnar yn y tymor, Gwenan? Ddim i fi. Dyna pam ni'n holi'r cwestiwn. Pan wedys ti o ran Chloe Chivers, mae'n digon profiadol na. Fi'n gwybod mae'n cael anafiadau, ond mae'n digon profiadol i gallu edrych ar ôl i hun. Jyst yn edrych eto ar y cam sefyll yma. Wff, mae'n dyn. Mae yn, ond mae'n dyn. Ond dyle bod hi'n neud yn well na hwnna. Bod hi'n gwybod bod hi'n cael sefyll i peidio. Sgorio rhag ofn bod y lliman ddim yn mynd fan hi. Yn sicr. Ond ie, o ran y chwaraewyr, fos ni ddim yn tybio. Fi deall bod falle chi ddim wedi cael lot o gemau cyn dymor, ond fi gwybod bod y 2 clwb yn wedig Wrecsam wedi. So dim esgusodion mor gynnar mewn i'r gêm. Yn wedig yn y safle syfleoedd mae Rein yn chwarae. Clwb fel Caerdydd wedi bod yn Ewrop yn hynny'n y pencampwyr, chwarae gymaint o gemau cyfeillgar hefyd. Dwi'n gweld sut fydden nhw, a nhw wedi ennill pnawn yma, o 3-1 yn y Met. A o ran Caerdydd, colli yn ebyn tîm o Lithuania ni sy'n nhw, Gintra, o 2 gol i ddim. Ond nhw'n chwarae gêm gysur wedi, yn ebyn Shelbourne, colli 2 gol i ddim, felly canlyniadau yna yn pryderu pobl yn amlwg, sy'n gwneud yn well yn Ewrop, ond mae Gintra yn brofiadol yn wybodol o hynny, felly dyn nhw'n enw cyfarwydd, ond maen nhw yno, yn ylai bob tymor yn Ewrop. Swn fod y drafodaeth ni'n cael gyda Cyngor Cymru JD ar dynion sy'n gweld y clybiau wneud yn well yn Ewrop. Ddim o'r hawdd o hynny yn amlwg. Maen nhw'n leddio, ni'n paratoi leddio, Abertawe. Steph Turner sydd yno, am o'n ei gael. Turner di ail yn un o'r Met, eto un arall sydd wedi gael o'r Met Caerdydd. Sy'n rhywun ar ôl, gwedwch? Cael mae carfam ifanc gyda'r Met. So fi tymor yma ni'n newydd a gwahanol iddyn nhw, ond rhyw system dda iawn o ran y tîmoedd datblygiad. Sy'n gweld faint fydden nhw'n tyfu dros y tymor. A'r cwestiwn mawr am hwnni yw, be mae hyn yn olygu ran y tymor i Wrecsam? A'i cyffro'r gêm gyntaf sy'n cael yn y drwodd, neu ydyn nhw'n mynd i fygwth tîmau fel Abertawe? Yn gyson, mae Abertawe sy'n bygwth nhw'n o'r Pinder. Allen yn ei gwylio. Symudiad da, lot gwell gan Abertawe, cyffyrddiad y drwm. Love it. A ddyn nhw gyntaf. A love it yw ymateb y dorf i'r dacl na, fi'n credu hefyd. Wrth i bodd o'r dacl gadarn. Maen nhw'n dod nôl eto. Eli Lake i Abertawe, Pinder, Bull yn y canol dros ben pawb. Tar o top y bar, mae dal fewn, chi'mo. Abertawe yn ceisio manteisio, Blerwch. O Pinder gath yr ergyd. Neb coet yn siŵr beth ddigwyddodd. Yn enwedig y Sylwebydd. Wel, mae dyfarnwr, nath ei roi. Ie, yn reiddo, nath ei roi cic gol ond mae wedi newid meddwl yno. A ti'n gallu gweld yn glir y gwiriad. Bron yn gol i'w rhoi i hun, dyna fydde wedi digwydd. A sy'n bod y bil wedi dod nôl mewn ar ôl taro'r bar fel yna, i fod yn onest. Ar eilyddio yn digwydd. Fen Siwyn sy'n gadael. Fel ni'n gweud, Turner yn dod ymlaen. Roedd Bon Ilegal yn aros i ddod i'r cae, a dyma'n dod. Bryland Hancock sy'n gadael. Ilegal ymunodd haf diwetha.
o Cheltenham, even something in Cheltenham. Abertawe ar gic yn siomedig, ond y gyfle arall. 20 munud I fynd. Nos ffordd yn ôl. Mae angen un. A wedyn pwy o i'r bedd y gwydydd. Hosford sydd dros y bil. O, na dipyn gwell. Gan Hosford. Wrecsam yn gwneud digon. Oedd y gol geidwad tu ôl. Ond sy'n amddiffyn yn delio dar sefyllfa. Ie, chwarae teg, mae rai bod yn gryf yn amddiffynol ac yn ddewr hefyd, ennill y bêl gyntaf, os nad yr ail, a dyna'n union be wnaethon nhw. Cic arall, y drydedd yn olynol. Yr un yn y canol o ddrinore, o'r dair. Gech Hosford gyfle arall I groesi. Tric bach, ddim digon da. Yn y cyfle eto. O'n i'n meddwl Pau oedd e, o'n i'n meddwl oedd y gol oedd newydd dod syth arno. Just ennill y frwydr. Mi oedd Jess Williams, actually. Jess Williams a oedd e'n gwiriad. A fi credu maen nhw wedi mynd I tri yn y cefn nawr Abertawe achos maen nhw'n chwilio. Steph Turner wedi dod arno, mae I wedi mynd i'r chwyth o'r amddiffyn. Del Morgan. Oedd ddim mynd I gymryd y gic, oedd y fan o'r eisiau'r bêl. Dyn nhw'n hapus. Da'r bêl. O meddiant o blaid Abertawe, dyw'r sgôr ddim. O'n i'n sicr I chi. Do I ddim, geith Del Morgan gyfle arall. Mae'n hyfforddi gol geidwyr ifanc Cymru. Gyda llaw Del Morgan. A mae wedi cael cytundeb llawn amser hefyd gyda Lerpwl. So mae'n hyfforddi lan fyna, gyda'r clwb fyna sy'n wych. Mae'n gwarchod Llechen lan fan hyn. A ni'n gweld Leic ceisio cyfrannu mwy yn ymosodol. Ie, maen nhw wedi newid strwythur nawr, so fel wedi tri yn y cefn, sy'n ni gweld rhywun fel Eli Leic yn dod o'r cefn o'r dde I fel credu yn y canol o, wel falle un o'r asgell chwyth o beth sy'n edrych ar hyn o bryd. Bydd Wrecsam yn hapus dy hyn am felly eiliad nerfus, ddim mor pryderus a hynny. Abertawe ddim wedi gallu ymateb. Mae'n ges yr ail na fy mewn. Mae da ni eilyddio arwyddocaol. Anna Ceria Coplis sy'n dod i'r cae. Geith Cath Morgan dweud mwy o mae newydd 20 cap I Gymru. Di bod gyda Stoke, o Birmingham, o Derby County. Sut yn o enw, Cath? Ie, chwarae teg iddi, ti'n modd, o'n I wedi fforddi hana ar lefel ieuenctid Cymru ac oedd hi'n chwaraewraig talentog iawn. Mae wedi cael digon o brofiad a mae yma fi'n credu I roi bach fwy ysbrydoliaeth a bach fwy ar arweiniad i'r merched ifanc Wrecsam. Felly yn sicr deithiau'r personoliaeth o medru reoli popeth, cadw pawb wedi ganolbwyntio ar y dasg sydd dal yn mynd yn ei flaen. Ond o ran Abertawe dal, fi bach yn siomedig os fi'n onest o ran does dim ateb gyda nhw ar hyn o bryd a mae hynny tegwch I Wrecsam. Cyfuniad Clyfar gan y cochion. Bron yn gyfle. Eilydd. Abertawe sy'n mentro eto. Chivers. Fler eto. Ddim wedi ymateb o gwbl. Y canmol ymosod Wrecsam o'n ni. So falle bod yr ymddiffyn bach yn fregus yn hanner cyntaf. Abertawe ddim wedi gallu bygwth nhw rhyw lawer yn yr ail hanner. Tro chi'n meddwl bod yna gyfle arall yn dod, maen nhw'n colli meddiant. Ie, a does dim ateb gan Abertawe dal, ti'n modd. Maen nhw'n trio roi'r bêl I hir, maen nhw'n trio roi falle cyfuniadau o chwarae, ond mae Wrecsam, bob uned ohonyn nhw, maen nhw'n ddiffyn y bêl yn gyntaf, maen nhw'n ennill yr ail bêl, maen nhw'n dal meddynt o'r bêl, chwarae teg iddyn nhw. A maen nhw'n brwydro am bopeth gyda chwarter awr I fynd. Wel, mae siŵr bod nhw wedi breuddwydio am fuddugoliaeth, ond mae gwneud hynny'n beth gwahanol. Angen dal mlaen, Abertawe yn ymosod eto, blerwch gan y gol geidwad, mae'n syml. Mae Pinder wedi taro. Nawr de, mae yna dan I ddiweddglo. Blerwch am ddiffynol, camgymeriad gan y gol geidwad. A mae'r chwaraewr newydd, Robin Pinder, wedi cael un yn ôl I Abertawe. Ie, fi'n credu bod y gol geidwad Del Morgan dal yn dioddef o cramp ac oherwydd hynny wedyn, dyw symudoldeb hi ddim digon da o bosib. Pan oedd hi'n gythio oddi ar ei draed fyna I wneud yr arbediad, fi'n credu oedd ei coes oedd wedi crampo lan fyna, ond mae rhaid wneud yn well fyna.
oedd y bel yn eitha da yn dod yn y cwrt 6 a nath Abertawe i fod yn deg, sicrhau bod nhw'n cymryd mantais o hynny, ond mae rhaid iddi dal y bel. Ie, crap neu beidio fan am hwnna'n just weddol hawdd, just dilyn ei mewn, mae'n hawdd i ni gweud yn amlwg, mae'r arwynebedd yn anodd iawn iddi, ond just cael y bel mewn i'r corff, gweld bod e jyst yn cwp off, ond rhaid canmol, chwarae gan Eli Lakes, fi'n chwarae ar y asgell ble mae ddim fel arfer, i fod yn digon hyderus sy'n mynd lawr yr asgell, a cadw'r bel o ran ongl dda mewn, a wedyn Robin Pinder fel unrhyw blaenwr dda, jyst yn dilyn y chwarae mewn, ddim yn gwylio'r bel a falle'n rhoi gorydd i, yn dilyn rhag ofn bod camgymeriad, a gêm ymlaen eto. O, dim ymheuaeth am hynny. Pinder wedi taro. Del Morgan yn derbyn triniaeth. Mae yna golgeidwad newydd wrth ochr y cae. Dyma hi, Charlotte Boland. Gynt o Tranmere. Gyda Arsenal, pam yn ifanc iawn. Tîm dan 11 os yw'n gywir, gyda Arsenal. Nawr ar y cae ras. Lle bydd angen di. Wel, ti'n be, o brofiad, Del, pam mae'r achlyseuron, wel, weithiau fi wedi cael camp yn lot, ond ti'n weithiau ti llythrenol ffili cerdded. A sy'n mots be chi'n neud, sy'n mots faint o waith mae'r ffisio'n neud, os yw'r cahyr mor dyn a hynny, a mae Asid Lactig wedi mynd mewn i'r croen, yn hanffodus, yr unig ateb yw i adl y cae, achos i chi'n iwsi dim byd. Welwch chi hysbyseb ar waelod y sgrin, mwy o chwaraeon ar S4C, y seiclo o Vuelta o Sbaen, 10 gloch, 10 gloch, sy'n bod yna, 9 gloch, ond fi'n gweud reit o blaen. Falle bod ti yn Sbaen, ys i? Nawr de, ydw, dwi'n Ffrainc gyda cefnogwyr rygbi Cymru yn ymhen i awr o'ch blaen chi. 9 gloch, Vuelta d'Espania, un o'r clasuron y myd y beicio. Digon o gyffro o ran hynny, da ni Bale Drod, mae yna rygbi. Mae yna feicio digon o chwaraeon i chi ar S4C. As chi ddim yn clywed yn gynharach. Yn dilyn cwpan rygbi'r byd, mae'n siŵr bod chi'n gwybod yma Fiji di ennill yn erbyn Australia. O 22-15 sy'n ein pethau'n ddiddorol dros ben wythnos i heno, pan fydd Cymru yn chwarae Australia. Am grŵp, mae yna cwpl o grwpiau anodd dros ben yn y gystadleuaeth yna. Chi'n meddwl am dim yr Alban i Iwerddon mewn hefyd. Mae'n eilyddio, dyma fydd yr eilyddio ola hefyd. Felly Del Morgan yn gorfod gadael, a mae Charlotte Boland ddim yn ei ddod i'r cae. Dim yn aml chi'n gweld golgeidwad yn gorfod gadael. Bys yn ei syni os bod hwnna actually just yn straen, nid cramp. Ti ddim yn gweld golgeidwad. Ie, mynd lawr yn aml. A bys hwnna'n neud fwy o synwyr. So, ffordd mae'n cerdded fanna. Ie, dwi'n edrych oedd y mater rhywun ti'n dod o'r cramp. Dwi'n fod yn 10, wel mae Boland ar y cae. Felly, croeso'r gêm. Dim pwysau, mae'n newydd ildio. Abertawe nôl yn y gêm. 20 munud i fynd. A neith Abertawe sicrhau nawr yn nhw trio profi hi'n gynnar iawn, tymod, a dyna'r peth. Fi Chloe Chivers fi'n credu yn clap o dwy lyflyn yn gwybod yn iawn ar y cynnig cyntaf neith hi trio profi os yw'r golgeidwad yma yn medru delio gyda hyn. Ac wrth gwrs nawr mae'r gêm yn ail ddechrau yn dilyn y gol yna. Ac o'n bod chi, fel fi, falle, wedi drysu rhyw ychydig. 2 gol i 1, 20 munud i fynd. Nawr te Abertawe. Fydden nhw brofiad. Dwi'n wedi cael y pnawn gorau. Pa waniaeth bydd y gol fach yn ei tacl hwyr. O, dwi'n mynd apus, Hosford. Yn y fadle. Dyn nhw'n shei, yr eilydd. Ie, o'n ni nawr i'n digon dda, gwybod bod ni gallu gweld coch ar y degau o ran nid y cadw'n coch. Ond jyst y colli pen hi. O, ddim yn hoffi sut nath Hosford ymateb hana Ceria Coplis. Na, mae yn gwisgo chalon ar ei grys. Grys ar ei chalon? Chalon ar ei grys. Pain. Ie, sy'n yn iawn i fi. Y fai. Mae'r ddwy yn mynd i gael cerdio felyn. Ceria Coplis, methu credu'r peth. Mae'n mateb. Nawr chi'n gweld pan bod Hosford i ymateb o bosib. Oedd e'n hwyr. Oedd hynny'n hwyr. Wel, oedd yr ymateb a'r dacl o bosib yn eiddi cerdyn melyn yn fyna. Bys ni di redeg ffordd arall. O'n i ddim yn offi. Unrhyw beth fel yna. Rydyn ni 10 llap o flaen chi. Mae'n rhaid fi gyfadde. Bys ni di cael cadem felyn. Bys ni di redeg sy'n ôl cap.
10 munud i fynd yn dancyd. Ac yn cyffroes hefyd. Abertawe wedi deffro hyfryd gan Pinder. Ond na gam sefyll Ellie Lake sydd wedi cael tipyn mwy o'r bel fel y gwelwn y sôn. Mae'n cael yn fwy ymwysodol yn cam sefyll tro yna. Ie, chwarae teg, lle ma'n i fyny fan'na, neitha cyflym yn lle bod ni goffer aros 10 eiliad i weld fel yr arfer, fel arfer, ma nhw jyst yn aros 10 eiliad i weld beth sy'n digwydd, felly ni'n gwerthfawrogi. Ie, mae rhaid i'n gallu bod yn boenus ar y degau. Geidwad newydd wedi dod ymlaen, ddim yn cymryd y gigol. Bach di dal yn sylwn i fan hyn. Abertawe ar ei hôl hi. Wrecsam yn ceisio dal mlaen am fuddugoliaeth. Arwydd o cael dros ben yn ei gym gyntaf nhw yn y brif adran. Ar ben wythnos agoriadol y tymor newydd. Dyma fydde'r stori. Dim ymwneud am hynny. Mon eilegal yn dawnsio o'r asgell. Pinder eto. A mae hi wedi cael cic. Damwen i tyfiodd hynny. Dechreuon nhw ar dan Abertawe. Wedi taro'r bar cwpl o weithiau hefyd. Wrecsam yn glinigol o flaen y gol. Paw. Chi'n synhwyro. Rhywbeth arall ar y ffordd yn y gym yma. Tackle yn drosedd. Ie, fi'n credu bydd Abertawe o bosib yn difaru nawr y cyfleoedd wnaethon nhw methu yn yr hanner gyntaf, ond y pwynt yw, mae'r gêm wedi bod yn un agored, mae'r ddwy dîm wedi cael digon o gyfleoedd a Wrecsam sydd wedi cymryd y cyfleoedd yna am well. Mae Wrecsam sy'n heiddi cipio'r triphwynt i fi, ond mae rhaid i ni aros i weld yn y 10 munud nesaf oes gan Abertawe fwy i gynnig. Ceria Copus yn y cornel. Mae eisiau cic cornel. Ddim yn cael un. Na, chwarae profiadol fyna gyda Jess Williams jyst yn defnyddio i gorff. I chorff i gael yn y ffordd. Ond fydd yna llwyth o fylchau yn wedig lawr y sgellu. Mae wedi bod beth i Wrecsam ond hyn oed fwy nawr gan bod Abertawe wedi newid siap yn chwarae'r tair yn y cefn. 8 munud i fynd ar amser sy'n cael ei ychwanegu. Bull sydd yn y le yn y canol. Yw Bull yn gallu newid pethau. Eto mae yna le i Lake lawr y chwith. Ellie Lake herio'r amddiffyn. Chris y Gwyn yn cyrraedd. Lake yn creu eto ble mae'n glanio. Mae'n glanio'n garedig. Na'r newyddion da i Wrecsam. Cara Jones sy'n clirio. Allen ni ddisgwyl mwy o hyn yn y munudau nesaf. Ie, mae angen i Abertawe jyst pwysio, codi pen, edrych i fyny, os yw'r croeso da yn dod mewn i'r cwrt chwech, ble mae'r crysau gwynion. Wrecsam yn disgyn yn ddwm. Chivers! Chivers! Mae'n ôl yn gyfartal, a mae'n amser i ennill y gêm yma. Gwyliwch hwnna'n hedfan mewn. Pwy arall? Chloe Chivers. Seren Abertawe di dod ag Abertawe yn gyfartal. A mae'r ymateb na yn dweud y cyfan. Wel, mae rhaid dweud, mae Abertawe wedi o bosib chwarae falle yn isi safon nag yn un wedi disgwyl. Mae Wrecsam nawr angen falle dangos fwy o cymeriad. Bel eitha uchel i fyny, Wrecsam ddim yn ennill y bel gyntaf, ond Chivers just ar ochr y cwrt chwech fyna, just yn aros i'r bel i ddod i lawr. Hanner foli fod yn deg, reolaeth da, a nos da i wy. Techneg y campus, jyst i cadw corff dros y bel. A'r pêl lawr, ond mae rhaid fi cwestiwn, mae rhaid fi bod yn onest, mae rhaid fi cwestiwn i'r golgeidwad fyna. Gas Boland yn neud yn well, oedd yn weddol isel, oedd yn weddol canolig yn y gol. Chwarae teg, cymryd yn byd i ffwrdd o Chivers. Yn y tackle hwyr gan Pinder, mae hi wedi cael cerdyn melyn. A mae yna 5 munud i fynd. Dyma'r tackle. Oedd yna'n flir hefyd. Sorry, ie, mae hwnna'n... Fel rhywun sydd wedi dioddef o lot o anafiadau pigwn, dyw hynny ddim yn dda i weld. Mae rhaid... Mae tegwch yn iawn, ond mae hynny yn gallu newidio gyrfa rhywun. Un peth fel chwaraewraig, bys ni'n rhoi sredig gyda Pinder fyna, achos chi'n newydd sgorio, mae gennych chi momentum. Chi'n rhoi... Chi jyst yn torri'r momentum yna bach o rafi'r gêm lawr i Wrecsam. Chwarae bach yn silly. Wel, am gêm ni wedi cael.
Ddim yn cwyno am yr arlwy. Siwr bydd cefnogwyr Wrecsam ddim yn ddiapus ar y blaen o 2 gol I ddim nawr yn gyfartal a amser I Abertawe. Neu Wrecsam. Gipio gol arall. Sy'n un gêm gyfartal di bod penwythnos yma, hyd yn hyn, yn y gyngor yma. Aberystwyth tair y bari dim Caerdydd y deiliad yn ennill yn met o 2 gol I 1. Y Seintiau Newydd yn ennill y 2 gol I 1 yn Pontypridd. A fan hyn. 2 gol yr 1. Mae pob tîm sydd wedi ennill di taro tair heddi. Na gyd, jyst I sôn. Ys yna gol arall I ddod. Rosie Hughes eisiau cic gornel. Mae'n mynd I gael cic gornel hefyd. Yna wrthiad bach. O'n i'n meddwl bod yna wrthiad bach, I fod yn onest, ac o'n i'n meddwl dyle Siwr wedi cael cic rydd fan'na, os fi'n hollol onest, ond y dyfarnwr ddim yn cytuno. Dwi'n dieddol o cytuno gyda Cath Morgan, a dim achos bod fi'n sefyll y bwysyn yn pwynt sylwebu. Oedd e'n edrych o gwrthiad bach, nawr 10. Wedi sôn am Abertawe yn ceisio ennill y gêm yw Wrecsam. Yn gallu taro eto. Lily Jones sydd ar draws. Sy'n greu digon o goliau tymor diwetha, mi'n gallu creu gol enfawr. Fan hyn nawr, fan y chwiban. Rhywun ar lawr, beth yw'n digwydd fan hyn, sgwni? O dyw I byth yn ddiflas pan ni'n dilyn Wrecsam. Turner a Llawr. Rhywbeth o ddia ar y bel o bosib. Just cael y chael. Llaw Doran I fyny. Dim llawer ynddi, Lewis Doran. Un o'r enw newydd yn hym Wrecsam. Jones. Abertawe maen nhw dal I ddadle. Mae'n I digwydd eto. Wel, mae'r Siabanwr yn sefyll 5 metr I ffwrdd, a mae rhaid fe wneud benderfyniad. Dwi'n ffynu sefyll fan'na a wneud dim. Dyfarnwr yn edrych ar y gic. At yn fler, eto yn fler. Pritchard o bellter, lle yn y canol I Hughes I Wrecsam. Ydyn nhw'n gallu cipio'r fuddigoliaeth. A meiliad, mae Wrecsam yn ôl ar y blaen. Ac o bawb, Hannah Carrier-Coples. Y gol yn well na'r dathliad, ond neb mewn coch yn poeni am hynny. Mae nhw'n nôl ar y blaen, 2-2. Wel. Chwarae teg, Hannah Carrier-Coples yn y lle cywir ar yr amser cywir. Camgymeriad gan Chloe Chivers yn y lle gyntaf sydd yn achosi Wrecsam I ad ennill y meddiant yna nôl. Ac yn I gweld al chwarae fan hyn, croesiad eitha dwfn I fewn. Camgymeriad fan hyn gan Chloe Chivers, camreoli'r bel. A chwarae teg, mae rhaid canmol Wrecsam o ran. Dim problem, dim stress. Hannah Kay yn rhoi'r bel yng nghefn y rwyd. Ie, dim digon o amddiffynwyr wedyn gyda Abertawe, ond nhw'n di newid strwythur, maen nhw'n mynd amdani. So gallu gweld Jess Williams yn gorfod dod ar draws I cau off Rosie Hughes, ond i'n meddwl bod hi falle di gwstraffu'r cyfle. A wedyn, ni'n gwybod bod Hannah Kay yn gwybod sut I ffeindio cefn y rwyd. A fel wedys Mae angen iddi gweithio ar y dathlu. Fel wedys ti dal, oedd y gol lot yn well na'r dathliad yna. Gewn ni gair gyda hi. Fi'n wael, ond mae hwnna'n un wael iawn. Gewn ni gair gyda hi'r diwedd. A diddorol fan hyn, o'ch chi'n clywed i'n gwyddi am y bel o Rosie Hughes, felly symudiad dau fod yn deg yn Wrecsam fod yna. Ie, nath Hughes yn dda, nath I aros bach, falle gormod o amser I cymryd y cyfle I hun, ond y pwyth... Mae'n pwyth I mynd nawr, mae Cedyn Coch. Cytuno'n llwyr. Lake yn gweld Coch yn erbyn y cochion, mae Pritchard dal ar lawr yn brifo. Mi oedd e'n sicr yn Gerdyn Coch, oedd hi wedi cael cic, oedd hi ar y bel yn hwyr, oedd y dachr wedi cael ei wneud, ac oedd hi ar ei thraed, hollol diangen. Mae'n trio chodi lan, mae'n cic, Sim angen I ni weld unrhyw beth fel yna, mae rhaid I fi dweud yn ystod unrhyw gêm. Hollol diangen. Ac yn heiddi'r Gerdyn Coch. Ie, yn heiddi'n llawn. Wedys I do o ran gweld nhw tymor diwetha, maen nhw'n colli perin nhw yn weddol hawdd. Ond I gweld yr un peth, fi'n deall rwy strategaeth, ond mae'r archwaraewraig hefyd I fi wedi bod yn un o'r seri Abertawe dros blynyddoedd diwethaf. Mae'n siomedig iawn I gweld hi'n ymateb yn y ffordd yna. Gobeithio, fi'n credu mae Pritchard nôl ar ei traed, achos mae hwnna'n... Ti'n gallu torri coes rhywun.
Reit, dyn nhw ddim yn eilyddio. Dyna faint o amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. 11 munud. Diddorol. Amser i Abertawe geisio taro nôl, ond yn gofio bod nhw lawr i 10 a dyn nhw'n gallu 11 munud, hwnna'n hirach na hanner cyntaf, pan oedd Stacey John Davies gael ei thrin wrth ochr y cae am 5 munud. Ni ddim yn disgwyl gol gymaint hynny, fi'n gwybod bod yna... Mae tua 5 bach os o cramp wedi bod ta. Ie, oes, digon o driniaeth wedi bod. Mae yna gan llawiau. Ni'n gweld yn gemau ar draws y cynghreiriau. Gêm y dynion, gêm y merched, gêm ei egdyd. Mae mwy o amser yn cael ei ychwanegu i'r diwedd. 11 munud nawr ten. Er bod nhw'n awr i 10, yw hynny'n gallu ysbrydoli Abertawe. A mae yn mynd yn fler ma nawr. Eto, yr Elydd, gwaith da, bwl nawr de. Y bwl yn fentro o bellter. Na ddim bell o'r targed. Ie, mae rhaid i fi gyfadde. Fi'n credu bod y momentum gan Wrecsam. Fi'n credu mae chwarae Abertawe yn dangos rwystredigaeth. Mae cwpl o bobl yn colli pennau. Yn enwedig, merched brofiadol sydd yn gwybod yn well. Ac i fi'n credu gan bod Wrecsam adref, gyda dorf yma, fi yn teimlo nhw fydd yn cyfri'r fuddugoliaeth, a maen nhw yn llawn heiddi hynny. Cadw Melin, straffu amser. Pidwch o straffu amser, fydd ni'n matr nos. 11 munud wedi cael ei ychwanegu. Pwy yw'r le byddwn ni ar y diwedd. Dwi'n mynd Cymru chwarae Australia, nos i'l nesaf, sy'n angen i boeni gymaint o hynny. Dwi'n mynd i ffarweliad ar chi. Newyddion esbyd Wrecsam flwyddyn nesaf. Diolch iddyn nhw am fod yn am yn Edgar. Tra fod ni'n dod o hon i ben. Fydd yr arfer wedi newid y ffordd mae chwaraewyr yn meddwl. Achos yn sydyn, chi'n edrych ar y cloc, 90 munud. A dim jyst y gêm yma, ni'n gweld ar draws y tymhorau. O na, chi'n dweud. Ti'n meddwl, fel... Pa chi mewn tîm sy'n ennill, chi'n joio. Chi'n moyn i'r gêm parhau, ond pa chi mewn tîm sy'n brwydro. Ie. Dwi'n poeni mwy pan mae'n nimi ar y blaen. Pan maen nhw'n golli. Falle bod nhw'n gweud mwy am y tîm ni'n cefnogi. Ta beth, 92 o funudau ar y cloc. A mae Wrecsam ar y blaen. Am gêm. Ond ar y blaen o 2 gol i ddim. Richard Hughes o'r gol, ie. A wedyn ni, 2 gol o fewn 5 munud. Hinder a Chivers. Bydd yr Abertawe nôl mewn iddi. Ond... dyn nhw'n rhoi'r gorau iddi. Y cochion yma. Yn ôl ar y blaen nawr de. Osford. O, mae'n gwyro bob man, mae'n gwyro mewn yn gol. Mae'n hynod o greulon, ond dyw Abertawe ddim yn poeni am hynny. Osford sy'n dathlu tair gol yr un am gêm, am ddrama. A ddim ond y penwthnos agoriadol yw i Bowland yn dweud y cyfan. Beth yn y byd allai wneud, dyma hi eto. Waw. Fi'n ffili credu be fi'n newydd gweld cliriad eitha saif o'r nonas gan Wrecsam. Captain Allen yn neud ei gorau glas i trio ennill y bel yn ôl, ond mae rhaid canmol Hosford fyna. Coes, droed chwyth. Mae wedi codi ei ffen, yn gweld bod hi o bosib yn mynd i mentro, a mae'r cywirdeb yna. Un o'r gwiriadau oedd i gyfri. Dwi'n mynd yn ei gwaniaeth, achos mae'n gol. Beth hoffwn i gwybod nawr, sut mae'r reolwyr yn teimlo. Pwy sy'n mynd i set lan pwynt, a Alison Gardner, neu pwy sy'n moyn mynd amdani. Gyrru mae'r chwaraewyr sy'n gofal pethau ar un o bwynt. Gwennan. Ie, ond o ran, mae Abertawe wedi parhau nawr gyda tair yn y cefn, ond maen nhw un chwaraewraig lawr, so maen nhw yn amlwg, moyn mynd amdani. Just really anffodus i Adran fan hyn, achos mae hi wedi bod un o'r chwaraewyr gorau yn y gêm, mae wedi bod yn arbennig o dda gêm gyntaf hi. Ond os ti ddim yn ergydio, ti beth yn mynd i sgorio, fi'n joio gweld chwaraewyr fel hwnna. Hosford ni wedi gweld dros blynyddoedd yn digon cyfforddus i fedro o bell. Misg y goliau tymor diwetha. Dwi'n meddwl ffyn i nôl yn gyfartal. Mae dal mor agored wrth i Hughes. Pasio ddim mlaen at Cara Jones. Ond dim sioc gweld chwaraewr arall ar lawr. Mae wedi bod yn gêm agored, un pen y cael llall. Williams sy'n o'r tro ma.
Chi'n meddwl dyn nhw'n ôl ar gyfer y gêm nesaf ar ôl popeth maen nhw wedi gweld y cefnogwyr yma am hysbyseb ni wedi cael i'r gyngrair. Wrth gwrs newn nhw, ti'n modd. Mae rhaid dweud, fi'n siŵr bod nhw'n falch iawn o'r tîm. Mae'n gyfnod newydd. A maen nhw wedi dangos cymeriad, maen nhw wedi dangos, ti'n modd, pa mor gryf yn nhw fel uned. A mae wedi bod yn gêm hollol ffantastig i wylio. Mae Ceria Coplys ar lawr i Wrecsam, a maen nhw'n chwarae ymlaen. Dal i fynd, ti'n gweld un y cornel pella fan yna. Rosie Hughes. Wel, ar chwiban yn stopio'r cyfan. 5 munud dros y 90, 6 munud i fynd. Byddai ni dal ddim yn cael siocs y gol arall. Ie, mae Hannah Kerry Coplys wedi... Felly mae'r benglin mae wedi brifo, fi'n credu yn naturiol, mae'r benglin yna dal yn achosi broblem iddi. O'n i'n holi cath cyn y gêm pan bod i ar y fainc. Nes ti weid, dwi'n yn hapus da'i benglin. Ti'n sôn cyn y gêm bod i'n hapus da'i benglin. Os ti wedi gweithregu'r anaf na, ond hwnna'n mynd i fod yn greulon. Ie, fi'n credu mae wedi datgymalu padell ei penglin yn ystod gemau ymarfer ac yn anffodus. Dwi e ddim yn iawn. Anafiadau, Cerdiau Coch, taclo yn ffyrnig, digon o goliau, digon yn digwydd yn hyn ar y penwythnos agoriadol. Mae'n gyfartal 2 gol yr un, Abertawe lawr i 10, cofiwch wrth i Pinder, gystadlu ond colli ffordd reit ar y diwedd fan yna. Os rhywun yn mynd i setlo yn pwynt fan hyn, neu does dim pwynt? Wel na, fi'n credu, tymod, o bosib bydd y Wrecsam yn grac gyda'i hunain bod nhw wedi gadael Abertawe nôl yn y gêm, ond mae rhaid canmol Abertawe. Fi'n gwybod falle bod gôl-geidwad Wrecsam, tymod, o bosib yr eilydd bach yn ddibrofiad, ond mae rhaid eto canmol Abertawe am y ffaith bod nhw wedi dod nôl mewn i'r gêm, a nhw fydd y fwy hapusa o ran cymryd y pwynt. Nôl ar y cae, mae hwnna'n siŵr y newyddion da, neu poeni braidd am y benglina, falle. Ie, byswn ni'n meddwl bod yn camgymeriad, tymod, dyw anafiadau fel yna ddim yn mynd i ffwrdd. Ac mae rhaid sicrhau bod chi'n holliach cyn dod nôl mewn i chwarae. Abertawe yn amddiffyn. Rwy'n 4 munud yn swyddogol i fynd. Pwy o'r pryd dawr chwiban ola. A dwi'n gwybod braidd yn wallgo yn y gêm yma. A ni wedi mwynhau pob eiliad. Ie, wel, mae'r dyfarnwr i fod yn deg wedi gorfod cadw reolaeth o'r gêm yma, tymod, mae'r angerdd i'w weld nag yw, tymod, a mae'r safon y gêm wrth gwrs, tymod, wedi fod yn dyddannu ni, mae'n rhaid dweud, felly, ie. Ceria Coplys ddim yn hapus dy Hosford. Fi'n credu bod just y pennau wedi taro. 98 o funudau, gall unrhyw beth newid. O'n i wedi holi i Cath i ddewis ser yn y gêm. Pwy sydd wedi dal dy sylw i Cath? Wel, i fi'n credu mae'r capten Wrecsam fan hyn, Karen Allen, mae hi jyst wedi sefyll allan, tymod. Mae wedi arwain i dîm, mae wedi drefnu'n amddiffynol, a mae wedi, tymod, i fod yn deg, rhoi chorff o flaen y bel mwy nag unwaith. Felly, ie, fi'n credu Allen yw'r ser yn y gêm i fi. Enw newydd yng ngharfan Wrecsam, Karen Allen, ac yn capten balch byddech chi'n tybio byddwn nhw'n siomedig. Pwy bydd yn hapus, pwy bydd yn siomedig cys yw hon yn golffen yn gyfartal. Oedd Wrecsam yn y blaen yn 2 gol i 0, a mae yna gyfle arall. Mae'n bas yn drwm gol-geidwad allan i fod yn deg. Oedd Steph Turner yn ôl na hefyd. Oedd Rebecca Pritchard yn agosau am y gol, digon o grysau coch yn ôl nawr yn eitha trawiadol. Pinder yn dris gwyn unig iawn. A drychwch ar yn ceisio codi'r dorf unwaith eto. Mae'n eilegal oedd yn neud e. Ni'n sylweddoli bod ni'n Wrecsam, ddim yn Abertawe. Ie, nid dyna'r i ffordd i ymateb, mae rhaid i wedi ganolbwyntio ar ei thîm hi. Mae angen anwybyddu'r dorf, tymod. Achos y fwyaf neiff i ymateb, y mwyaf neiff y dorf, tymod, creu sŵn iddi hi. Ni'n agosau at y funud ola gan Abertawe yn ceisio sicrhau diweddglo dramatig. Chivers
uchelgeisiol o ddi. Steph Turner ceisio cyrraedd na. Tiglo eto, bwl off yn hedfan mewn. Tackle dda. Cant o funudau ar y cloc. Sneb di dal nôl. Pritchard eto, am bas, cyfle i Abertawe. Golgeidwad allan yn gwneud digon. Dal ddim yn sicr, Turner dal yno, ond Charlotte Boland yn iawn wedi pawb i setlo. Chwarae teg i ddi, ti'n modd. Bel dda trwy fanna o Chloe Chivers fanna, ond chwarae teg i ddi. Wrth i fi weid oedd Allen i glyrio, mae Allen yn oedi. Chivers yn ceisio edrych am y bas berffaith na. Eiliadau yn unig sy'n weddill. Dros 100 o funudau. Pawb wedi rhoi 100 y 100. A'i pwynt yr un fydd i'r ddau dîm yma. Gêm gyntaf Wrecsam yn y brif adran. Abertawe un o'r clybiau mwy llwyddiannus yn hanes y gyngrair yma. Ddim cystal tymor diwetha. A mae rhaid i fi dweud, i ni uwchben reolwr Wrecsam fan hyn, Steve Dale, a mae rhaid dweud, mae pob darn o gyngor sydd wedi dod allan o'i geger yn y ffordd wedi bod yn bositif am yr holl amser. Chwarae teg iddo fe. Braf iawn clywed hynny. Chivers. Os na ddiweddglo dramatig. Unrhyw beth yn bosib am y Chivers ar y bil. Chivers i Abertawe. Bull. Nôl at Chivers. Ceisio creu lle. Yn gwyro'n garedig y tro yma. I Wrecsam. Ceria Cofflis. I mewn yn gadarn. Y cochion yn clyrio. A'r chwiban ola. Yn atseinio. Am ddrama ar y graig. Pawb di blino. Maen nhw ar lawr. Gymaint o ymdrech ar ymroddiad. A pwynt yr un yw i yn gwbl gyfartal. 2 gôl yr un. Oedd Wrecsam ar y blaen o 2 gôl i ddim 10 munud mewn i'r ail hanner. 2 gôl hwyr yn dod ag Abertawe nôl. Wrecsam yn taro eto. Ond y gôl ola yn un greulon ar Wrecsam yn gwyro ac yn gorffen yn gyfartal. 2 gôl yr un am gêm. Derch i ni gael yr ymateb. Draw yn ni at Nicky John. Well, Steve, 3 goals apiece. How is that for an introduction to the top flight? I think you can tell by the reaction we're gutted. You know, we I feel we've dropped points there in terms of the result at the end. But before the game, you know, we wanted a positive result. You'll take the draw at any stage against a good Swansea side. But I thought we were outstanding today. You know, a good introduction to the league. I mean, you've hardly had chance to catch your breath yet, in fairness. But what will you be saying to the girls now once you get in that dressing room? I think we can take a lot of positives from it. I think, you know, we've matched the team that are going to be right up there this season, and you know, we've got to take the pride out of that. Steve, it's been a pleasure to be here this afternoon. Diolch yn fawr iawn. Croeso, diolch. Wel, am ddrama fan hyn ar y graig, mae Gwenan Harris wedi dod lawr i gadw cwmni fi. Gwenan, mae fe'n anodd ffindo'r geiriau i ddisgrifio be ni'n mynd i weld. 5 gôl yn yr ail hanner. Ni'n mynd i gael cipolwg ar y goliau i gyd nawr, gan ddechrau gyda un Wrecsam. Rosie Hughes, o'n i'n really impressed gyda'r ffordd nath Lily Jones cymryd hwnna. Fi'n credu beth sy'n amlwg gyda lot o'r goliau yn anffodus yw camgymeriadau yn amddiffynol i ddechrau, ond mae'n rhaid i chwaraewyr am y sôn o bod yn y man gywir mwyn manteisio. Oedd hwn yn gôl gwych chwarae teg, technic campus gan Chloe Chivers. A wedyn o'n i'n meddwl bod Wrecsam ti cipio hi. Hannah Kay yn dod o draws a pasta gan Rosie Hughes. A wedyn oedd na un bach arall, oedd na chapter arall i'r stori fan hyn gyda Katie Hosford. Os ti ddim yn ergydio, ti bydd yn mynd i sgorio. Llwyth o ddrama. Hyfryd i gweld goliau. Ni moyn gweld 3-3 a ddim 0-0, ond am gêm agoriadol i'r gyngrair i'r ddau tîm. Ac am hysbyseb i'r gyngrair hefyd, Gwenan. Os dyma'r fath o gêm ni'n mynd i gael trwy gydol y tymor, mae'n mynd i fod yn dipyn o dymor. Ydy, yn sicr adloniant. Fi credu mae yna lot o pethau gall y ddau tîm gwella arno. O'ch chi'n mynd i cael yna, yn wedi cael dechrau'r tymor, rai pethau'n gweithio'n dda, systemau'n gweithio, rai pethau i weithio arno. Ond o'n i'n hoffi'r ffaith bod y ddau tîm yn mynd amdani ar y diwedd, neb moyn setlo am pwynt. Mae'n dangos lot o ran yr agwedd a'r ymroddiad sydd gyda nhw a sut maen nhw'n gweld y tymor yn mynd. Jyst yn gloi, Gwenan, o'r bran beth ti wedi gweld o Wrecsam heddi, os na obeth i nhw tymor yma? Yn sicr, wedi si o fewn Sylwebaeth, o'n i'n rili impressed gyda nhw amddiffynol. Y ddau yn y canol, Adran, Allen, o'n nhw ddau iawn y capten. A o'n i'n impressed gyda nhw amddiffynol, fwy